for Benyabi, but before Enyabi. And that the on your case, obey impeachment, Nkoranza and for Yana, your war Nkoranza and in the bottom. And yet Nkoranza Hong Kong, on my war Ghana and Fifi and I say Ghana of an annual, a very isolated cases. Yes, but it's and soon. Mia. And apart from an opay, we may kusuno, not just it doesn't have a tanagum. And obey and we are not any baby, and only any baby. And temperature I just said 35 degrees Celsius and Nkoranza and then bottom. 36, sorry, I forgive for functioning, 36 degrees Celsius. Now, on our organic TV from about 40 degrees Celsius. That's no more than a 50 from 5. And then, and so, Honoma, the Google Miamia, again. Okay, because that's a panel pay. So that's. All right, and because it took out in Cano said they watch you and then soon so a pepper, but baby for being a bisu enabi said a wholesome Etienne on Bojibo Ada Roma and I Kofa Cositiku weather report to know at the buy and tea said a die can of Bojibo over say o sendi sika edemo be call wait me aqua sende we be there two bottom would be a two phones so near there Ningana and Shisha Horo abit me acquire elho a fee Access Bank, Eco Bank, FBN Bank and banks are horrible bri ene bojibo na ye agent o krom ha nti opese okoyi sikani bi na se opese odibi koto ete se bank nhihye pepepe afi na so opese okobi account e wo sa banks nyina mu a obetimi akọ na okobi account no ho na watimi operate afiri ho pepepe no actually no College of Education online application no nso betimi akọ e utu school fees obetimi akọ ho na okutua no pepepe enti se opese friend one 0248 089 463 0248 089 463 oben old market no ejoma brosan kese no mechire ejom dada no anase old market no abrosan kese no wonche ho pe woni NDC office no di animhwe wadua road yi so nti koi na enene enkodi ensawoso sabre de yemfe ni entre Sompa 106.5 ewo Accra na enkofa de bonkranta mu nsem no de aba no na poso no emfa emrew ya wa several fraud upon so na person woni gie enne akwa ya woda ya bema woni age your day will be great for you ya oni yada ya no yada me ya akua na so ye den me Kwame na mo me ya oni ya aba ejapia apam dada senti anti na opese ya fo ne ya fo ani gi no obi ani gi no ebusia fo fidie ne to Sompa 106.5 FM ye wo Accra Watermill Street Domme to be precise ye Benaja Girls ya sorry dino me pa cho so frachimota neba na se wo trachimota mo no na wo wani mu ampacho des a first junction bi wo nsanifa so pacho akwan ne ye emfa saa eno no so eno na de obekọ Domme krom saa bla wani kakra bi nsanifa so junction na Eco Bank enche ho na manefa ho ne ho ne Watermill Street no mfutu kwan na enye na enura damete se anti ekosu ya ka kire eyisa wonhwe na wontimi mesiesie maye nokre your friend is a member of parliament no o mesiesie ema ye na bibia nkoye because ya ba ne de e was say ye Sompa ne ya ba ne pa be ne so ye ba be ye niema ye e wo radio me was say ye important so no etimete wan na bibia so koye de ma de shente no fa sa kwan ne so bra wanim kakra bi amodu na je case sorry dan no Sompa ye wo wonsa benkom so wada na setimi aba na oni abedi dwane ye bi mu dia to wo dia ma ye se wo dia bebo wadwaton dia ho dawuro na entime enko emfa emma wiye na eye promotion koso we 3 months and ye the 1 month account ho it is 12 months na we yi ni mo it is obey 1 year 4 solid good months ye dia chow and ye dey chow na 1 month ne kura ne bo no e ba bi ne den na ha say ye te so the amount ne bra nti wo ye bo so me nwotwe pew en na wotua ho ka dia aka na ye dia chow Sompa nkwa na ye sa wo you know ye
say afini nyina de amount na ya sache obi dia to de be ya afi no enya se by force so afi na ese utua enti you resent to be say one vomit no oh yeah yes ye bia so one vomit na de ai afi ba ko na one month so ya de one moon Krata ne bia ba yemo boss hotel tetene ma hu se Daily Post that wa ha said the Ghanaian Times and so e wa ha said the most authoritative newspaper and so e wa ha New Crusading Guide that wa ha said and na the Hawk newspaper apam de biem na wo ene o mamu no nyina graphic daily graphic on was truth and accuracy every day anopay edemanim ha eno achi Adea Akye Daybreak the Bokrata wono so was the freedom in truth anopay wodene de aba ana mesanso hu 3 for life prophet station initiative and also what's it launch of the 3 for life prophetic initiative we a daily democrat anopay edaha it's a daily democrat the Bokrata na omo de no neto so daily guidance so edemanim ha eno achi mesan hu bresosem the chronicle e wo ha the national enquirer eda yanim eno achi business and financial times say tie bia yisikasem no enanopay eso ebebie enti faye shase ewo eye daily afikiri mu na de wo mu no yenkoye ni mapam ene wo man kronkron Ghana graphic a afri bia ne bribia aboma eno de wo monto enya muda anopay edemanim ha na wode soafo a wohwe yensase kwaye ene agudie honsam so yewura Emmanuel Makofibu a wode nemfoni aba beto akire na wode asem kase pa na washada apentini tuntum kase was a government revokes small scale mining licenses enora say utie yenkase ebofiri no numumpa mu no edeba so afoi ekase wonom beje binom lances ye ma wo mutimi tu fo magudie de afiri wo nsam chichiru wo mo a efiri December 7th bra na ya to aba awie wo munya wo mo nkrata wo beje saafo no de afiri wo nsam nemu wo kirekire de ntia wo mo ebeje ne nyina ne se tax force of no fifa mu no wo mo hu se saafo no se bio asede ensamansama ye sama ne tamfo nsuom se tie bia obenya bibi wom wanye ni apopo bira obenya ntwerebeto na wode asamane eno ena no pay wode yewura mfoni ababeto akire na anso ho wasanso de ababeto ase pe yewura Rashid Pepo wono ena ye soafo a wo ha padie ho nsam so wode ababeto dwo ache se de Ghana yetira ye yi o de wo bia yere ho sua se carpenter mason tiles to anase bibia mekata se to anyeta ya to na mum tiles ankasa enye tire to okata to tiles tiles to ni nyina da wobetimi akwakoye adwuma burochire eno eye enhyehye ya apadi aso ye nawo ede bua se Youth and Employment Authority wonom enyuma ebetimi aba ama emabunu no nso enye bi adwo sada ena so afọ ohwe akwan ne akwantempa ho nsam so e de aba betudwa sesesei wo kada wonom e ba balansese wo manya wo mugesi ahye enya wo mo number na enu achi wo manya wo cooperative awurem na aboa ama adwuma no eni abanyam Daily Graphic the Bokrata anopay ne de eno no sada na wasande aba beto a National Petroleum Authority boss na akasei we de wabo an ho bapa na wahye bon so se wono mu a aye sabio huriye ewo petrol ton mu na wo de bone mpa won trimu da abribia wono mo hwese wo man Ghana yebekura hwirenhwire no wo mbeji wo mu nyina e de apie anopay Daily Graphic the Bokrata ne de a wode aba beto ho no na wasanso atoaso bio wo se mamenka na borofo when you need to pay your taxes, levies and all statutory obligations statutory okay obligations on Ghana .government we can help. Daily Graphic area ya for Daily Post the Bokrata no entwaso na kane dome kwabenya yemroshe bedwani odmonya for adwosa for Sarah one also adansem bia di trese na dankwa akufo do aban so no na se
wo kata corruption ye keta hye pro ye kankani dream die ya fakadam betwa to no wo cover so ase on bie so eso bi ye bone kra na anase obi ye keta hye so esemu a na wode nani ehwe ne sa wontimi entia no we na obi be ka se we odo sa na to adapa me no na me de wo sremi o esanza wodo no asa menim de esie kope daily post de bokrata ne bi na maame adwo safo kane so afo ya no ehwe ema ne mema ye de so ene enkwada ho bambo sem so no wode tujam na shake up bi aba na mejo shake up no aba ewo prosifo wonom adwumani mu ewo abra eye yewura IGP wose management mpanyifo ahodo ya wonom so betimi adedadeda adwumako na no epiepia nema ama no akonkan no wode IGP foforo kra ena aba yewura Christian Tete Yohonu wono ena yesahene edema prosi edom no afa COP Mrs. Mame Yatiwa Adodankwa technical advisor edema interior minister anase amanyo soafo no wono ena eba beye ni futufo so no kokra ede ama no COP Mr. Paul Male Awini wono so subs workshop Accra wono ena eba beda no na COP Mr. Daniel Kwame Efriye wono ebe director general PSO ewo prosi adwuma no emwei ene ensemua daily post the bokrata no so de ba ene anopay ene yatesi daily mu de ma memfa daily gada bokrata anso ento aso na sade wadi kan boso shake up ewo police adwumakuo mu no anopay wode yewura tete yewonu IGP wode nemfoni aba beto akire sada ene wode COP Mame Tiwa Adodankwa we akufu adonka ho wode nemfoni nso ato akire bi ene wo chese posifo asa ye nhyehyɛ foforo kra wo madwumanum anopay daily gada bokrata eno no afe balances a wonu etufo magudie wo mo a emfa kwampa so afo abose wo mbeji wo mo lances afiri wo mo nsam no anopɛ krata na atwa de aba na asam kase ede akire no wode yewura Ahmed Swali mfoni aba betu akire nyame mfa ne kransie yi na krata fa etoso miensa ensem ni nyina okwa ewo ho eno achi wode yewura Ken na kompre kwa Japan so mfoni aba betu akire saa no wode mfoni bi de akire a yatwora se anasarimia anas de abribia wode nkatanimu katananim na wohwasa de mfoni ne kire no a yewura Ken Japan wanim no ase yi tse de ayadai sade wasi aye nanim no ase sa pepepe nanim anyinya kakra se yi manye ne yi kura bisa sa na mfoni ne ya kire na anas nso mfoni ne da ho na ase wabo ne tire se aye yi manim sa na no nso mfoni no ya akwa akose na wo se koto de wonmo susu se wodoma Ahmed Swali mfoni ebede adwa no nakwa akoto polisi kokum eno achi wasande aba beto ase se Anas Elimia Anas sade wo mo siw no se wogu nkrofo ho fi e wo my Ghana mu no abrochire enura ye boso ye kasa ye boso ni ojese ton se wanwene defamation suit no anopenso kase bomu oche se honsem ebae eno eche na wode alatani wonde womode mfoni akata nanimu a enkatanimu hye nanim ya ma nanimu ankasa amma wono ena meka se nidin no nke so de yisini na woyo ade asabio ebeye asuade amatimamofo nanso wanwe no wokokofa cocaine heroin ena oyarefa aposifo kokoso ne panchi Ghana aposifo meka se yache no na wo mo se womo kari enema na ekura no ewo sika mu a America Trump sika dollars no 2.1 million dollars ena nensa ebetimi aka eno saa no se nensa ka sa sika yi enko obewie kura ka se o my Ghana hye ne botom obetimi atoman no ene ade age nkrofo ga ese kura ede apiso na de ye bo na asam so yi wode mfinhye aduonu mu nsia 56 years enko wakọ pension anu no wanyini ya ka anya hwe wo so otu emabunu ene wono ma ka akirefo anase wode na brabo etufo ye frɛ uche chuku chimma wo machi no na bone aye ne nneema mu ma anopai chimma yo my for the Ghanaian Times the Obokrata no ento so the most authoritative newspaper na enne dia wode eba ne se
obo de enipa ya wobobo aman wode do mama Ghana no ya Ghana de kani koko timba ye de gi ye di wa mansan adwaso no ene gada ense galamsent no wonom asen ni nyina dama yensu wansu ahodo brem ene ofe kan tete ya kwa ne afa wono mo anase koko haban ni ahoro so kama wabuka na nase wafodi no na ade senso ni bia kwana haban no kura ate agum no apame no kura sa yalewa oh ene ni nyina sa team pampa no oh aye team pampa no ena eye ekono yewura mahama his excellency ede atudwa se wo ba be swan esokun ni ye sanse na adoda kwa akufo adoba interministerial committee di dodo asrafo ye piom ko site ahodo nyina echi no wo be hu na black ni nyina yatam ye nkwa ye hwe wono de wase wo ba no aba be ne ye nunti no yewura eye Emmanuel Kofi Amaboa elembele mrashe bedwani wono ena ehwe amane makoye wo ho no kyerese excavators makuma kwa duosia 60 excavators wonom edwonsa atoso wabla na small scale mining licenses ahodo so Adeas after 7 December wona wonsa ka wode ni nyina no wose wa revoke anase wasaje ede everyone na minister ede atudwa we ye raje wakasa se eniema ahodo ya wode toto akwan mu hyehye ya wode hyehye ama ensuo hu nsem etimi akoye no ko eye Ghanaian Times ya kratafan ye toso dumiensa no ni nyina mu nsem ewo ho na court nso ena enipa bi say yenhwe ema court ni mom enkasa emfa small scale miners no wonum dwumedie ehwo eto da bia na womu dwumedie na se obia sorry ana ode nsem eba ede afa MPA boss National Petroleum Authority penyi kwanhwefo ya wotua no wono so ena ekase wona wofa kwati kwan so womo small grade fu ahodo se ye petrol se ye diesel ene de ka won nyina no wo ba aba betu wonom eso sawe so e wo kratafa etoso dumiensa e wo Ghanaian Times the wo krata animo ene the National Enquirer ne kurami was wono de wo boshe pa e wo kwan fefe so se de be na kamanka bi amamu no ebekọ kama Nenu Wonsrobia anti crusading for fairer democratic governance without fear or favor. And pay the National Enquirer. Say unim bono mantan so afo yewura kwabo Adea Kennedy ho Joseph kan ho na kope National Enquirer ntesanso a na Sompa 106.5 eno Facebook ho no wakwa e de akire na wone Penia wona da National Petroleum Authority ano na wo mo chia no pay yewura Gadwin Kujo Tamakulo nimfoni eda akire bi wo de atodwo ekese wo no mu a edidwa ewo fanwo etomu na wo mfa kwampa so no obeyi wo mu nyina firim wo ma ayemire ewo petrol tomu no obeyi wo no afirim amemu adwo kama pa anopai the post sadom de woko Director General of CID DCOP lead adonko wo de nimfoni aba betu akire oba fefe otu What the abattoir church say, ye would a kufu dampare, can IGP ye no, one emra metrim, na eno enchimono, wabusan sempi, and a dear faho anopay. Anopay say, what ya can cassa, teaching chia, moaninye, na yero who swing upon a swing ye, no tree homa, and ye coffee, and ye fe, to say the yaw bakusia, which you home at Wono. America bruchi memu, swing upon Buha, Wonom, afas and teachy. Na woman so esua ekyerɛkyerɛ womma na wo mwankwanko kase me batwe ye me ya na mom watimi akyerɛ se mabatwe ye me ya watimi akyerɛ yi apam yes madam so ankasa den American nkura ne bi o mo se den wo se me batwe ye me ya na se nkura yi sa mabatwe ye me ya ade anche ye wa mama kai asem bi ya ba ye no ko hu KOT no na ze den na minim se kote sa enya sa Adea kometi Adea go se fio kote KOT kote ti enye me batche aha wo ba ya che wo de asi ma ye nko the insight ehunu mu de obokrata no emu na ahase no mo so asem krona de yewura MPA boss wo kan ye no na wo no so wo satim wo ahase no mo se wona wo fakwati kwan so illegal forward traders no wo ba be flash wonum nyina out the first system ne mo
ama ye fam go ho nsem no ne kakra bi ho ashort na nkofo bi de kwade se de koko ni ade de esmogre koko divoire ni ade no na tema West NDC echitafo ni bi nso ne de enseto nsayem asema panyi John Dramani Mahama His Excellency se adaroma wo hwe na editor Wilson waboni din no hwe na omfa no meye aban ewura panyi ewo empotem wona bibia so entimi enkoye ochire nyame ya adomo a Tree for Life Reforestation Initiative womo sawo kan ye Tree for Life Tree for Life initiative no nyame ya adomo ankawe ochina da ena wopa ho entoma His Excellency Yewura John Dramani Mahama wo hwe no kwai so betimi apie mu ewo ho na wo chesa wo wani kire mu ewo Central Region fefi matemu a nananom ta konwa bedwa kese ye wo ho no Major Regional House of Chiefs Central Region ho no nana kwesi emisa wa ye eniamo ho de bi de tietia mpanyifo anim ewo ho anum nsem yade a the insight the obokrata no edibaye no said the wadi kan boso nti menem moso biu na kufuo park nkawe na sa Tree for Lunch the same life no ne lunch no ebekoso nti enkwadua na yebedua ewo my Ghana mu nti ya na wode ho agim anopa Daily Democrat obokrata wabo asem kro na so said na insight ebo baby for MC ya wo mo hwehwe no no saa na wo mo nso ewo weja bawe wo mo nso akasa na assembly members na ekasai se wo mo hwehwe bia wo mo ka kire mampani John Dramani Mahama siremu se jata se wonfa Yewura Wilfred Ayiche Blankson wono enemra se MC wonna obetumi aye adwuma no anopa ni mfoni e de akira wabone up and down political one ne bi eno achi wasan so de aba beto akire se soafo hwe apadi ho nsem so wapadwumadi bi ho ntoma se Ghana fo tituru ni wonu Nkoranza no dwuma betumi akwa buruchira akwa ye adwuma anya sika de aba bekekere woman yi anopa yi wone buruni fitan na normal hemfo bi ena ehia enkrata ye twa ehomfoni e de aba beto akire ne kasa ye flash ade a ebia na wontena buroni kuru abasoda eno unya komu wi a buroni kuru aba ne den water closet okay WC nya WC nti obo se o flash na e de kotokoto na apia no ko kotokoto na apia no e de ko na apia de nyama ne de ko apia nyama ne de ko nti sana wono mu a edi fanwo ene patru ahodo hudwa won famra kwan so no minister say wo ba be hohoro wo mafirim na de wo kan ye yapam Tree for Life Reforestation Initiative ya ebe ya sidua mankwa nokre won se ne ehahama hodo ya yetimi edesa ye ho yade nyina ni nua ni nyina no ye twa ni nyina egu ede e change operators na hyase na gada ensafe organization so ebe hyase na wo hwe 21st clinic the sciatica experts ya bibidro kan ena ye de ye dro entinye se bia Dr. Blazer Foster wakope ayi asase bia ono ankasa bia ni nru ahodo wo ho a na chese eke kakra wote wo fa kire wa nanka nyame dua bi wo ho wo wa akranta nche mugunu a eno an se wodi bi sa no ayedai wanya na hoto enso ene ni nyina na ayedai ase ye twa ni nyina gu ntim gidi se sa dwumedie ya wo mo de ebe sa ba beboa Tree for Life no African man must die after the last tree dies. What do you say? Ani abrofo. African man. Bibini ebewu abra due twato ewu. Wo se bibini ewu abra due twato ewu. Enti ne kwan se due bi twato wo se due bi gum. Enu abake na se no wo se mframa wa hadodo. Wo so ne mama akoso ya tena se no o kan sa asem kro na abake enu wo se wo hwe nua wo kom kakra ba akomie no enkana na edua obi afie nim edua si ho on se oxygen etimi boa e ma yenya mframa papa dua no but enenu ase yetwetwa yenua ni nyina go kwa asantemantem e ho hyepa ni nyina ne se de omu ba be ne nkawe asantemantem so na ekọ I am hoping said this time around there omu aya omu twetwa forestry enua ne ade no we na be no omu santinsim
because I was mpanyimfo no mo hum no no enforce law no kanena mese no wotwa nnua wo okay ewie no woka kire nse mo bia mfa ne ho nyim esanse ubudua a wonkɔ heaven am say papa yi okomo sam jabo ubudua nto ojaye ansana okay ojaye no no hye se ya ye nnua no mom nti ojaye ya no de ne ho ewura kuawom ekodua nnua nti nnua de papa dua bi pa ofa na afuwa no ho sampa sapeleni sa framoni kokori dua ni kotremfruni message obani nnua na wawie no me uda na wo kan wawie na me kwafa beto mu nti na me ka se 21st clinic no pacho sciatica expert basa bibindro ugidi se wo ye bibini nko ade a wonyine e wa wasem a wada romafo ni kire mu over 15 branches na ye biebie wo mema fa na nyina da na domi ha se no ye wo Tantra Hill runabout wa na onsa beka yen sanso na tema community 2 ye wo ho kuma se hwe overseas ba bia Sompa FM wono ano eho na ye wo sanso na do ni kire mu ewo boase council quarters called junction onsa beka yen techiman ye benchie bank dan dada no Nkoranza ye benchie children's park na ye go so no go so abotan so success FM nchen brekum ye ben Chris FM wo amangwase sehwe dwabo so onsa beka yen na afesunyane ye regional hospital no first gate ni hwe ni mu ho pe na ye wo kaso anso bo modern afra 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 yene sciatica expert osane de ka ho nyina no ye tu ase na apam ya ba ne ya ba esa nkrantie ne ma ya me kula e betwa o se akura mma ne kan one ne mma ne kwa akɔwe ne ma wo fie o mu wura ho san makosu na o makosi nti o mo keka na nkura no beka se maame ye wo se yanwe kura ya say ne kikam yo ya kikam na we de ya nsa no ya ba be ye no yie o business na we de akwakobo ho the radio station bi ya juice campaign so no resource improvement bia ma wadwuma ne mu eno ene ya si akonya no enie Sompa 106.5 FM ya de abade ya ma dome eye watermelon street ne mu ena onsa beka yen so pese ye bo wadwadie ho the road ma wo na wonya good resource odi opa ma ye 1 month pe na hwe senia ye besi abo ho the rama adeton no esi akoye di ama wo me so corporate societies ahodo enwumako de oye washing bay oye restaurant otontosi wodwam anasa wo de no pharmaceutical shop na wo me kana majade de wo pese abo ho the robia bafo utwotro na pese ho kan number wo de no kra de ba beje nsem sanse de de ba no ehu ebedu baby kasa ye waye muntwa so me so for kan number de branch station kra lodi na be hu nipa ba onko station kra biem ye be ma joint agina na be hu se ye bo ho de run nkofo ba be na queue obekọ abasa no wanya sika pa cha obetimi aba se de mi se kira no frache mota e na eba udru domme no pa cha otwa mu te se de okọ taifa no ba no ane se fair junction no emfa so ni fa ho no ye de remu odomi krom na second junction on your right won seni fa so no junction na da ho no pai efa eco bank dan no watermelon street no wo ba wanim kakra bi means wrong kan it's just 1 to 2 minutes na watimi anantie adru ha se nom anase frɛ na ye no twetwe nkomansa opese ye ba wo na so marketing team no with our manager ebo manager ye ready e twen wo ye 0509 43 85 21 0509 43 85 21 0509 43 85 21 ya fa de twato nya wo bia fe na wanya last two no enti eye 0509
43 85 21 we ene aba opesa wo ne yen edidwa opesa wo yen hwehwemu bi efa yedwumadi ahodo ho a pacho obetimi afre na yaje wo so na apam yenko yanim the obokrata and the new crusading guide ena yede to aso na yewura kwasi yanka ena ode atodwa wo say IGPS in my life eno okopiemu ewo krata fa no emu a eyade a won sabeka ne fe to sudu no eyade a eda ho na yenkomo Savannah regional minister so ena wa hwedwumedie bi ase ne nyina ne se senia beyo a ensuo ho nsem enkwatwe enfama na dehye esanse ewo ne senia ya na weda ne city ewo no mu enta enye nsuo nti no wa hwedwumedie bi ase a eba beboa wonom na asem bi wa ha wo kai brofo bi a agrada ya chia so for mama agrada was it don't bite evangelist nana komfo agrada evangelist they say was we ja kom no you say onyame nipa oh okay na ebo don so dia ene preaching na wode wodo ene ne mpemu kitawode nyina bebem o kan blofo bu kai o kan say baptize don't baptize me don't baptize okay na so fu bi so akan bi wa ha say no brofo don't we do kind of bastardize okay don't bastardize prophetic ministry where your prophet Elijah and na catch Ghana for settle the biana say nyame som juma no Elijah o Bible me there be when there wafa Elijah no na e dey ba enye odifo no na we say there wo ye nyame nipa wode wani ekremu ewo wonderful Jesus Miracle Chapel International no any leader and founder Kofaribane Kendifo and the man was a president and the Spiritual Awake Property Council International, a friend Cardinal, Doctor, Prophet, Apostle Amameka, Elijah, Cardinal, Doctor, Prophet, Elijah. Wow. Until we Elijah Bible Mudiana, or Chucha Bar, Sofo, Sakom 14, Bina Sofasha, or the Oja, or Mao Jeffrey Soba, Togu, as she shared me, Jania, yes, was a moment saying, Mojanimla or no, Nemuneka Sassem we say. Now, yeah, sure, we yay. The Adasen is a idea swap for one youth employment agency, no one of up media be work abroad program. As and also a barbeboa, ama Numa Hua Quatre, and the Ama Ebinom, and one my gun, and it's true, and the Mebuna Fano, Bibia etime Akoye to us. Until when the passport to Abwa, when I will be Bibia pence and you may be Susia. And Tessa answered dear, any able modern say, when there's some Pabedika Subum, now when you're Quenya, any Aquampuno P. And a pair of the action, or that's what I can tell you. Now, what does say in the city be already here? Nemo Mosaria will be the daybreak the Bocrat and Tina make us as a man pay and no Adam and Nimoha. Sir, Unim Yura Richard Dakpa Penia. Wode sra dom ekopie yewura kanu furata fie ma pata biribiri bo wo mo ye wie ya yewura kisiaja bembe ka se waye fugitive wayi wotilo na wadwane wadikra na wanted nom ne ho ade pani asa keka ne ho biu na wokeka ye wedie wode ko yewura enesa desen kane amenado edema Ghana yesika korabia kese Bank of Ghana ni ansa na kire yewura fanyo makense eba bete ne to a wo mukodi ntwei pani na sase e kasa se asa se asante mantemu aba won moto ye nom ne ne ehye hyem ne die ntia wo mu yi no kura firi ho se pani a won ne tua dom kese na no na eno na krata na base asante mantemu wo mu suspend papai ni nyina ensem wo keka fa wo mu regional elections na ho anopa krata na atwa ne mfuni de aba beto akire sa ana wode yewura Razak Kojopoku ya wono nso na wono nimpa woda UP Tradition Institute nano wode ne mfuni abeto akire no wo kase sa NPP for special delegate conference no wo munyi mfiri ho na nyade a
eboa ekotobe kuma ena no pay yewura Joseph Adea Akye Abia bono manta no so afo ne mfoni di ahim papa e won krata num de break the krata nso wetwa e de aba ene brai Sompa Facebook live for enche mo messages ni nyina da ye bebo so e de ama adehye ya mo achichi ni pinche ye enso atimi ate wonka wadwenche ya pesa o de ba no ye Sompa TV Sompa TV ya de enso so anase obetimi about Sompa 106.5 wonsa ebeka ye wo Sompa 106.5 wonsa ebeka ye wo Facebook na online so no wetimi akwakotie wo Name YouTube so Sompa TV and as Sompa 106.5 never wadwen trebra senche ye beboy remo e wo messages no na de one so yama amansan ate na yefa the Hawk newspaper no ento so adesua ho no akwakwa yo maybe a tribramo wa wo mpempuntu no e na adesua ho nsam ehia wo na ye Roger Dramani Mahama His Excellency na banyi Adea Wapa Education Minister ye Rahana Drisu se wamra no metoto niema ema nwomesua so ntimi enya fapem papa ento so te se de aban bia ba woyo no na wachre se Free Senior High School no kane no na eye aban school fonko an enya ho emfa so wase watere ne nkwabem wose ye private schools no so benya ho emfa so ya wei aye asem de na NPP echitafo ni bi na wonom se ye Rakufu Dampale kane IGPIC wanya ne ba bi kwa na konwa so omfati asefo asase na mom na adwane de wa free so wo mo se wo kwa wonko na se no wo ha wo madwe pa na enye asem ketua na for services so dum jadwumako no enne wo kwa ye nko ne ko enne 50,000 12,000 wa ya jo for krani 8,000 na yese panyimfo ne adwumayefo na wonom hyemu a wonom edi sansa mo ne de ne amamofo de sasem no wo mo enabo mo to matwe tese pia fa jan a wonom nan otwe enya na wonom de atoato so a yese wonom adwane wonom na mum ne kesa nsemra no ya edi wonom na foreign aid na vice president Professor Jane na Opoku Agyemai de etrese no nchese obi amafoforo bi be so wasena na se wo komo a se wa ite se Jankaba charity bi na wo ye wo na se bia wo ye wo adoye humo brade bi wo se da bi Adea ye hia o ma bi ye hia esanse obi ani wa ne ho ne yema aso na kwankro bi ani wa ne nsa aso na chi adware ente no se o man bi anasa amafoforo bi ebe so Ghana ye pechi eboa ye ewo mpuntuo kwan so away nipa ne from yenyese Ghana so ya ye mobra setawisie ena bia abade sanemom emwade obia ehia wey the Hawk newspaper ena edway attach. Okay, charity no I say Jankaba wo Jankaba. Okay. And asa wo ye humobra de bidia ma obi. Charity begins at home. It is Jankaba sha say free. O say charity ya Jankaba. Ana. Anya Jankaba. Oh okay. Wo ya obi a oni bi say wo ye obi mo. Ana wo ya ayeye de bidia mo no. Any charity. Ana obi a wa ya mobro hia de bia wo kwa hia na wo no a wo ye charity. Aha na mo enye din nipa din charity na. Ene wo yire de charity aye hune mobo. Anopai ma memfa the Chronicle the Bokrata ento awoso e. Wo de yewura Ahmed Soli mfoni aba beto akire no wo kire die ntia yewura wusu kranten wo no maso ne panchi ene ni nyina no emra no de wo mukutempa wo mo de aso no wo se wonu na ma ni mfoni ba abontia enam so ma donyefo kokko pie no so wura na woje ne nkwa efiri ne nsam. Anopai Chronicle the Bokrata akro na de mampani John Dramani Mahama mfoni aba beto akire no wo kire se sa 3 for life lunch no nkawe Kufuor Park mampani kubi enti anopai krata no wetwa ede aba afa wode ahanta himakrum hene emfoni aba beto akire nana nzafram ya wotoso ennan wone ne himakrum hene wo se eba pomuden bia
wo mu huna mane papa panti wo de to aban anim se wonom na womra wonsra ban mu anopai wo de Yewura Emmanuel Amakofi Boa ne mfuni aba beto akire de ohwensa ase fom agudie ne yekwaye ho nsem so de ntia wonom ka se wo mu a woje wo mu lances small scale miners no efiri December 70 wo mu aso wo mu pa achi no wo de eno nso aba beto akire Yewura Eric Opoku ahafodehye wono na ekasai wono anso ne soafo a wo hwe kuayo ne enuane ho nsem so wo de atodwa se no kwasem ne NPP wonom emma wo my Ghana eko wo hiemu papa borofo no wo say NPP has made Ghanaians poorer na cha say yabro poor yabro wo hia kura atira wo hia chi na anope wo de asempa bia ba beto wo yifiri Luka etire ye nwotwe ni chichemu du enson wo say na biribi ni kokoama wore nda na die ana ehunta wore nhunu na erina die brofono for nothing is hidden that will not become evident nor anything secret that will not be known and come to light. The Chronicle the Bokrata nensem no na pay ya pama me fa the new finder so enka finder the Bokrata no GCB bank no wonom ahye ase MS group loan inti eno ho ensem Adea eda se no krata fan ye to so enwotwe no wokwa emu ensem wesi ase no wonsa ebeka na Ghana so for ya yenkua yo ene yedua no ho nsem eda na bemu wonimonyafo Eric Opoku wono ena enua bema John Domero wono ene ni chita for deputy agric minister wade atodwa so wonimonyafo Eric Opoku wasimpem eyade a wobabo so wanyanweta so honhom so betimi ahwa boa na Ghana se yenya aduane yedi ama na bro so de ye setimi aka wasa kwan no so na ya setimi kura nya bi ede ama emfididwuma ahodo no ama watimi ede wonjuma basa na enyuma yo na ebebu so ama Ghana fo mebunu so no won botomo etimi ayede wa bra wonya bi enso ayo na asemde bi efri Rakilso atoforcing wono ene fotosamfo metre Ghana yesika sam no ni nyina don ehye nensa na otrese every February bosomi de toso edunkuno no 19 February eba ni nyina no sid no aye stable ejina fa akon sa wode toto America dollar no ho a enya ade ekonanim enti ase omo kirese wono ma yade sa pepepa a chese wo ma yade nso ampa fa de twato ye na yenkwa ye nimu ene onya bo sikasem hwi mamemfa Business and Financial Times ntoaso na anopai wode pani bi mfoni atu akire na akokrata fa etoso numu nso ewo ho Yewura Kwame Agbenu doctor wono waben pa ewo the friend say technology innovations AI no wo busa se woman no yehia national AI policy asembisa ena no pai wo busa AI ne du ba bia bo hu se nipa odi asaba na wadane jata eduba bia bo se wasana dana de foforo eno no enya ya ne yebo hu na se ye dwandwane no o chese ebehia se ye de policy bi beba o mamu ni nyina ebehia na se de be na dankwa ma bi ebinu mo nhye dankwa bototoro bento ma ye nwane te se temu da sie abra enyansi ye yetimi abo ye man ho bra eyie na national ID card no na krata yi etwa ba beto krata fa etoso miense mu nsem nyina wo ho kese pa ne da akire se afe na ebe hyase na enye ni ene nan atumi anante akobia ewese wokro anopai krata na etwa ede aba na fintech fo akasa se Ghana say Electricity Company of Ghana so pese wutua eto anase light bill ya ene ewo Ghana pay mobile money ubetumi de atua ama ayeyie na pese ohu se de atia ene e kan ho na Sompa 106.5 Facebook or live na fe ko rekrata no na wuramu na hwe ensempa ewomo ne akwankyera wode ama Absa group of company womo abopenim foforo bidin so no emeye womo CEO Yewura Kenny Fela wono ene abonidin anopai eno nso edakrata no achi eno achi economy no mu se enkomi
eni emfa mawo ne mom usu be hu sɛ de etie na ekɔ a obetimi na akɔ pepepe no wa kyerɛ 2025 budget no sɛ de esi agye amanfo afiri etro sikato akɛse ya nke gugu yekomu ya ama yekomu nyina yi nkonka no anopai kratafa eto so mienu watwa de aba business and financial times ya ba be ko na ansa na no manual kwabena ba wose o man ya che ebusuafo medofo ya je oso ebro megidi so ho ye na Kwame Richie so wo hwe live what 21st clinic wo Kumase ye da se pa Richie babe have you do Havidi Gordon ono so good morning or what ade na otie yen ye da se papa ye and that Mr. Michael won so ye da se oni ehwe bo mu amode mo messages by ni nyina da we appreciate you a lot ye baba beko onim nyum we say to zibizafo na ye we are going having no where we are going ye kwabati ye nkwa ne kwa ye beto aso gina ho akwansia eje wako de Boateng Mrs. No makode akwadare so ya na no wate eba eya sports akansie mu nsemu de ekotwi ekohen tifi andafo epoye ne atoye ababa waso no yakra ase no ka kire maye boso me na hwe the whole Ghana obeji aboso agudie mu nsem de ekoso bia no local and foreign no what the babeto from ede amaye watache down na babia ewu ntene yenkwa yentonyo na yenkwa din na aboye no akosu ajewa kode Boateng Mrs. okobire kuma school bi wo ho initials no ere no kopepepe e friend akap akab agasi akab it is over friend akab say initials no o kan bo mu aya akab no eno me ye school no initials but enya akosu ajewa bi nesa ni kunu ni ubenya Mr. Boateng say Boateng no sort of man ye no ba no mo eno ano ene yenkwa we are going having no we are going we know we will one day ono wana bako kaso say me no beko we are going having no we are going we know we will ongasa me no beko okay ana minya da jintie it will be hard ne de ya na nya hard ma ye ya fa nkoso ebusia ya kra mu nya me di do hene re ma me akua yeboa esiama bronya me ni bi nua be ma triple A man ya japia apam dada ma ya nchia triple A woman so na ekwasia ago aboaje Mrs. ya kase ye pen ya oda ya no e was Sompa 106.5 FM mom we appreciate you a lot ya kramo die waguo no eno na wutwa sompa die waguo no eno na wutwa sompa Ghana Premier League is back again. As this is our own house, let's cherish our own. Division 1 League is back again. This is our one league is back again. This is our own. Let's cherish our own house. Let's cherish our own. Division 1 League is back again. Ghana Premier League is back again. I say this is our own house. Let's cherish our own. Division 1 League is back again. This is our own. Sompa Sports. Ghana Premier League is back. Sompa Sports. This is our own house. Let's cherish our own. Division 1 League. Ghana Premier League is back again. I say this is our own house. Let's cherish our own. Sompa Sports. Division 1 League is back again. This is our Ghana Premier League is back again. Sompa Sports. This is our own house. Let's cherish our own. Ghana Premier League. Sompa Sports. I say this is our own house. Let's cherish our own. Division 1 League is back again. This is our own. Let's cherish our own.
Ghana Premier League is back again. I say this is our own. Let's cherish our own. Division 1 League is back again. This is our own. Let's cherish our own. Ghana Premier League. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womagidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia womu ho Nkoranza ye ne Presby Bank ne die animhwe ye ben Children's Park Techiman ye wo Enkane GN Bank Dynamo ye ben police station no wosunyan kwan so ena Kumase ye wo Ahwa overseas ye ben Alpha Radio ana Timber Market Freyen wo 0544 664410 21st clinic ana womu ye sciatica expert Odoni din chamio wanya osunia rewedio ahodiede nenye wo fa Kwame na yade bubu no agu wa no wontumi nya hwe ye nne watumi asori to nwum di asai ye hwere no anka ya hwere de St Mark's Natural Health Clinic ye damwase ayambo akwasi senye ho anka sesema ye funeral Kametada ho majinkwa any St Mark's Natural Health Clinic St Mark's Natural Health Clinic die yemfa ya de nko ensan fansan ya chi mekamfu mo bia enyarwa bi ti stomach ulcer diabetes prostate cancer eni yade sasabro hepatitis stroke awo hu na yedin enam nsan yade se yemfa mfidie ntwe efie wo ni paduam ye broni beka se detox St Mark's Natural Health Clinic nyame dia chewon kwa obehu St Mark's Natural Health Clinic ewon Nkoranza New Market Mr. Desmond Abrun say no mu woni public toilet na dia ni hwe o penchemu aburu mi die so a fra homa bofoi 0592 928786 0596 802161 and a 0241 023418 St. Mark's Natural Health Clinic. One pomodi here. Ebia me kwa yefra ade ba ko pe na mehwe ansa na mahwe bibia aka ho eni de kwa e wa yefro na se ebi mu de ye more room for improvement nenso the last week me ko hu ne ye de e excellent on point empanyini se etu nya tiginafo a ene ebo na bibisa ochiginafo no edin ba ko pe no obi aboye who knows tomorrow services enti say ye ordination naming ceremony who knows tomorrow services birthday wedding send off who knows tomorrow services owonkonwa canopies money box any mattress or the man who knows tomorrow services otwa video coverage osanso ambulance or the man na kai say odehie no free ma obefa na komochire abra onje hwe mechire free ambulance servicing na say yo no drusu na okoyi odehie na ba baby odebeko bia no ebo no da fam kra enwachi no who knows tomorrow services emagosia abra ensi hu bia ni hu mechire interest free osan wada ka so to bia obetimi da odehie no na odehie ni mabanyam enti sa odehie bi ka ba bia odene be komochire na assign the number ebra yi na dru so oye funeral decoration ni wedding decoration in an ultramodern style who knows tomorrow services won Nkoranza nkwaben menofo jinamba yi na wafre who knows tomorrow services it was 055278936 ne 0249011399 and 0241848936 who knows tomorrow services we serve you better.
Yaw, Mahu Amamani Ajepa. Minia, Medawasi, Yamfasida, Emma Uchediampon, our Nam Adum Dandy Natural Herbal Clinic in Nupaso and Ajemenkwan. Adum Dandy Natural Herbal Nupei, Ebine Dandy Plus, Aye Immune Booster, Dandy Plus Measure, a blood imboost, Ubi a person Modiano Ecosro, Dandy Multi Measure, a general body pains, Ubi a Honamina, a Yatitru, Sisi, and a Yoya, we hear a Dandy Multi Measure, a Drui Abi, Dandy Herbal Measure, and also a Ma and Modian again, the Juma said yes, na Efata Pepe, Dandy Plus Drink, and the Obia Ifi, a Nipaduano, the Sessiano, na Nipaduano etimi enya na holding. Dandy antibacteria, and Obia when your infection is Biasono, what drew a Dandy antibacteria, a drui. A fee Dandy capsules, Obia Osisi Yoya, Obia when your stroke, Obia or hepatitis B, and as a C, Obia when your prostate, and no one which are Sompa. A brasso said, why you call a part to part Jaso. Now some minute Makumako at your nuso, na Yadiababa Somo Pepper, Panabia to Miako, na Salenso, San Yankropo, Aya, don't want no what you can. Yabasoran Konyaso na fe, Yakwako Tia Radia Samo Adea Free was ever Robranwa. Non swaba pa home minute no Adriasa and watch 7:38 a.m. And not just a brano as soon as Bena do a ne, Yakon just to Sansa, Ghana. Ekoso ya enya semketo na nyame yadmo kina agokansia sonko ebekoso Ghana ha no enya gorokora na busua wo bibia da pese woni edidwa ayapona bie di ato no pa ya chese wo ba bebo odwaton de ho dawuro edia ma mo ani age na sports no wo ba na ba sponsor ya ba ye nioma kama jaso ama bibia tumi akoye edia ma ho wadawuro ma homa betumi afrase so na woni ye edidwa no aye 0509 438521 0509 438521 anase woba Sompa fidiamo anum say ya wonsa ebetumi akanya amano ayeje ye Watermelon Street anuma ewo dome ye kira kwan nya yira kwa akura ya woba ye betumi ahwa nioma nyina enso atumi akoyie ediama na ntantam so no ye mbonwura mu ewo afise mu na fe yemfa afisam emra wonabusua join me live our Facebook ne so Sompa 106.5 FM Sompa 106.5 FM wonim say sabatia fo come on live for Facebook ne so na say YouTube no aya na nioma nyina ta akoyie pa afi wa dwonkere ana say susu ye ne fabra brepam ya bekenkan nyina da kama ade amama bibia so atumi agina yie ade amama medin ani akosi age wa kwade boate yansasa no eya original ya gazette ya bibia tumi koyie pa na ye hyase ade afra fisemu wonim se enei national assignment ni mu a wonom ne ye hyase ade afri na abusuafo ma be fanto animo se wonim se 2026 World Cup qualifiers no nyankropon ye adoma wachina ye Friday na o ma konkro Ghana Ghana Blasters wo mugina kono na wo mutena Accra Sports Stadium na fe one Chad national team no enso atumi asi akama na ye na sa game we crucial pa de Ghana esansa World Cup no ekwa bia so mpanyimfo asase a one more can say was o my Ghana yetumi kwa bi na fe ye dinkunimo ewo mu na after Chad national team game no Blasters of Ghana be kwa kopie mu na one more kwa we ene Madagascar national team no enso atumi akwa akosia kan amano ayeye na wonim se eno no ana enwa da sports minister Yewa Kofi Adams wakokopie mu ewo mrashebedwafie de nyoma ba komienu miensa bi ekwokotu dwa ewo mrashebedwafie na no na panyika sie kwa kire mu se wo show the Blasters of Ghana technical team no a aye coach otu ado wodi animu no anyame animu nie wa ma one more task pa ye wo se wo mutumi for fele ema nyoma nyina tumi kwaso wo se wo hwemu AFCON no na no ada ne da fom se team ya Blasters ne ye wo ye nan wo se wo mpebie tie nyame adom wo kina se nipa ba gitwi na wo ma ba begu stadium na fe be wie kire wo ma kwakwa nyoma troka e wo hono na wa hwe obi bia se nyame adom wo kina no ahoboa pi no na gu akwamu a the Blasters of Ghana kwa bia so e wo se ye ne Chad national team game no wa bebo e wo Accra Sports Stadium no enkunimdie ebetumi aye chefa. Mr. Speaker, the Black Stars technical team has assured my ministry that all necessary preparations have been made and that the players are in high spirit, ready to give their all for the nation. This commitment is evident in the call-up squad released by the head coach.
Beyond the tactics and selection, the technical team is tasked with instilling a winning mentality in our players. We must restore pride in the Black Stars jersey and ensure that our national team once again becomes a force to be reckoned with in African and global football. Abusia waya kakra free one mobile. I was sports minister and catch Yera Kofi Adams no na wadon komodie Abia ye e won rasho jafie no I no ade to rasho jafo ni nyina anim se wala wo pa wa ma wo mu nyina special invitation se nyankropo yadma wo kina game no bia ma mehwe bi sa Blasters nyame yadma wo kina Accra Sports Stadium sa nyira bate sa ne oma nyina ya wo de agu akwa mu no wo gidie wo rehye se nyame yadma wo kina de enkunimdie ebe ye dia. Mr. Speaker, this is a national mission, and it requires the support of everyone, including this august house. I extend a special invitation to all members of Parliament to join us in the stance as we support the Black Stars in their upcoming World Cup qualifier against Chad on Friday, 21st March 2025 at 7 p.m. at the Accra Sports Stadium. Let us lead by example, show that when it comes to national football, we are united in purpose, passion, and patriotism. Ghana's football must rise again, and rise it will. Abusia waya kakra ye free oba I was sports minister Yera Kofi Adams one also de no na anu wachi no ana mfa to anim se wura ye friend se Patrick Boama papa yi one also so agi atomu se nyankropon ye adomu a wachina game no baba so no kia na ke ensio to wia bo one also de na chitaye ebekwa ye bi Adea Boa na one no wasenya VIP one no oba chena kura wo hwe se popular stand no one also akwa PM na fe na dwunkire bia wo no ana sane o mafo besi bia Jaman wafano e won so betumi de ho agimu na de ebekọ so bia no watumi ahuru bi feed gadochi mumi entie ne mra. Leading with the performance of the Black Stars, given the amount of money we've been spending on our national team and the kind of results they produce, Mr. Speaker, this should be a turning point in the life of the national team, the Black Stars. I've seen the list from the coach. I've seen the arrival of some of the key players into the national team, which plays who are playing Madagascar on Friday. Madagascar, Chad Friday and Chad on Monday. We expect the team to deliver all 6 points to give the nation some hope that they are serious with regards to the investment and the emotions Ghanaians attach to the national team. Parliament will give the national team the due support, and I entreat of money we've been spending on our national team and the kind of results they produce, Mr. Speaker. This should be a turning point in the life of the national team, the Black Stars. I've seen the list from the coach. I've seen the arrival of some of the key players into the national team, which plays who are playing Madagascar on Friday. Madagascar, Chad Friday and Chad on Monday. We expect the team to deliver all 6 points to give the nation some hope that they are serious with regards to the investment and the emotions Ghanaians attach to the national team. Parliament will give the national team the due support, and I entreat the minister to support members to come to the stadium with some complimentary. We are not asking for VIP. Me, I love the popular stand when I can speak, where I can speak my mind. No, Yera Patrick Boama no. And I tell say wakasa was say we don pay VIP o enya fe no kwaya gentle bia e was stadium ho we popular stand ho no watumi aka na dwene amanu ma nyina tumi akoye se na be players no wo mo so betumi abo wo mo so ho na me pa cho wo wura wo no so ne din ene Haruna Idrisu papa woni se wo no ana education minister wo no akoya ana Kerala United wo ye team owner ya wodano na wo no so dia to just sports minister won chance ye no hwehwe ne ma bi san say wo dwene bibi wa wontiasie se Ghana Football Association enioma ekotro kan won mo sa wo se won mo chance a sika bi wo mo spend sika wo hon mo a chese wo hunu fa so die bi a ye de bra Ghana ye team no enam so sports minister nkeka ne ho na sa na motuo yi wontu emfanfa ho. The GFA, where are they spending their money on? You must raise those questions for every tournament. Mr. Speaker, even just participating, you will marvel how much money Ghana will make from participating in the World Cup. The players even have personal benefits. In fact, the players who went to Qatar, a player who appeared only once
went home with not less than $90,000 as his participating reward or benefit. Not to talk of how much the country got. If you Sompa Sports and you got to semi-finals and finals, the bigger the reward. The bigger the reward, no way. Aye Haruna Idrisu, wano ya education minister, papa wano akwaya, and Kerala United, where your team owner ya wadano. Name pacho sayina, wano Blasters of Ghana, Nyankro Poyad Mawachina, match abako shwani wabedi animu, sa captain aye Rajora you, wano so dia two jaya watchers akwe biaso, players and wama bomu ye papa sansa, mapajiri John Dramani Mahama Kurata, one machia, waba one muchi domuchi, one more. Senyami adma wachira matcha ebekọ so against Chad national team no won betumi ade nkonimu na afa yewura mampanyini na ne atumi age ho. Good evening everyone. I want to thank the players nanim na afa wa hwe se nkonim de betumi ayade no wano ane yete na nkan se wachina match no ye no Chad national team awie pa yebekọ away na ne Madagascar boboko no enso atumi akwakosi akan amano aye wei aya kakra ye free one mobile and no aye local sports no ane yade amamo na ye ho meso tawo na afa yakọ foreign no enkrofo krokro so nioma pi no na asase free wa ba chese transfer windows no chese nioma kwaso nyasem keto akra na wo pese woni ye di dwa ebusia ya se ya pono no abie di ato wa di amao wo be bia da wo pese woni ye di dwa wo bana ba so yesene no hwese wo be fredi esi ahoma so sanse ya ye krado se ya so ye be boa pa no wo dwaton de no ya bo ho dawro kama ede amao wadawo my number no ye 0509 438521 0509 438521 yana ya hotel ya ba amona nsem. Alright, I was for you stand up way na for the champions and the champions di mu a na ye wura no way aya amona nsem tip off jubadie nya propo ya doma sane so se no nwotwe kai na cha se ye sode nkonya so na afeso ye de nyame asem enso atumi ade abro na tantam so no ye monwura mu na Rick McRoney papa wunim sa awye former player ade Manchester United boboko no na wo kire sa ne wura ho papa ade Manchester United boboko na centralfo aba baby sansa panyipa na dai esa sa ye hwa wasi campaign afenso kura pono sane na wo Manchester United na wo modern ball eti bi so ne no wo kase another se ne ma shada nkoye eno no baba chaza ha wo ko Manchester United boboko ni mu a ye was some players bi won mo was ye bo wa nyina bonga late no mkopom ba bi tina sansa wa modern ball no and shada shani ye kura ya cha say after this season 2025 no e was ye 10 to 15 players ye yi won nyina de free one more na fa ye kopeni pa wo fro ne ye de mba be shem sane ye be ya season no e betumi start ye de Manchester United na was in players no kura no one man shall see develop coach bi a wono na nye ho was akwa se wo mkwa no mkwa ba match bi no mu lusu a players no se nshada mfo obi aho bi obi anshada nke se na nioma ekọ no obi anshada mfa ho was no akwa ya de a nyame no kwasem nani anshada anyi ho ye kura na ye free mu ade free Manchester United boboko ni mu na ya konsanfu from a winim sabo asa ne modern boro nshada nkwaye afeso kura sade no wose bi ye hot cake no ene nioma ehase ye teteba fam a wose aye bad move ade man name match no every na kache adeba na Christian Eriksen one also report a friend the camp adeba say after this season no one also bebu ne katemo na wa hwese obenya new football team no watumi de no ho akwadon every say Manchester United na okoye no wa chese nioma nshada nkreke chese nshada nkoye wono ankasa wo brepa chese wo ya nioma nshada nkoye fama no ya wo hwe animu se nyame ya adoma after this season no wo betumi abu ne katemo no akwa new football club anasa team no watumi de no ho etumi akwa join amano aye na Mauricio Pochettino wono so akasa na wode ato dwaye wo che se papa wo hwe mu amra bi atwam no na wo ye Tottenham Hotspur won mu coach ya Paris Saint-Germain crap no wasa coach won mu ye ya na nyasam ketwa na wode ato dwa a kire se nei no emprempre ya US national football team no wa baba ye coach a woda no wo se nyankropo ya ma World Cup
2026 no kwabia so wasa wan mu dim kunimo enya fe no mbaba dane akire se France ana se football team bi emra ma wini enti wono de waye krado pa se World Cup 2026 no kwabia so wasa the players no wo tumi dim kunimo edema US eya national football team no eno ya kakra ye free one edeba na pacha brantia ye France Trent Alexander-Arnold abrantie wo kwa eye Liverpool bobo kwori mu a worum no sina kan edema wonam pacha ma me fanto animo se abrantie France Trent Alexander-Arnold no se abrantie season wey etwamu a ana ne contract no ebetuma expire mana ye na enteya men se ka e kire se abrantie no wone Real Madrid bobo ko no achase ya chese wo mudi nkomo awese nyankropo ya tomu a after this season wonu so betu abu ni katemu na wone Real Madrid bobo ko no ensumeti akwakosi akan eno ye dandiri ya nyasem ketwa ma ye 99% ya chese ya hwani mu say after this season no abrantie France Trent Alexander-Arnold wonu so betu akwakopie mu ewo Real Madrid bobo ko ni mu eno ayakakra ya chese efiri wanu mo eba eno anyasem ketwa kura wonim se PSG bobo ko no se wo mo ni abre ye nyasem ketwa ma wonu chese wo mo pe young player bia chese wo betumi ahim no na enoma nyina tumi akoye wonim se enano da enche kura na Mbappe efiri wanu mo chese ehye wonu pa ye nyasem ketwa ma nti wonu so ya aya twene se nyankropo ya dma kwa bia so no wo me chase ape players bia wo so mo adbore tumi konkan na PSG bobo ko no wo so tumi aba beboa na enoma nyina enso tumi awie paye ade ama one way a tip of Jumadia ya debra 106.5 Sompa FM so ya double live wo ko Facebook no so a ya Sompa 106.5 FM afa YouTube no ya Sompa 106.5 ya double live e ho no ya nya asem keto ama na madon kire ne mu nsusu ya kakra no a modia ba na no paye no ya bejebre ne nya adaje ne pense mu na afa ya hwese ne manyina da enso betumi akoye dia ma wonim se dan da nyina no metena se no aya na behwe se matiefo benya sempa ne semde enso atumi atie ama won wato won manada wo messages ana na Facebook no so no a na anya sem keto akura na se ya ne gisam ya homekasamo na ya yakra do wonim se madin card ato wanimo se nyankropo ya adomo a ye bete sports WhatsApp group na afenso so ya ne atiefo no wadi nkomo na ya hwa nneoma ahodo bi a mo so pe se ye betumi dia ka ho ama na waye je ya kyase ma dwenkyere nyina no ya welcome no awa atu ya nya sem keto ama ebusua ya so pese woni ye di dwuma ai ya homa ni nie 0509 438521 0509 438521 eno aye ye business line a wo frɛ ya obenya ye na afi woni ye di nkomo wano pa na afi atumi akoye na ententem so no yankoi na afi mo messages kakra mo de afa Facebook no so no yankenkan ebi emfa emamo ententem so jaso wano enya senketo ama wo hwe ne school fees ne model ba wo po wa hado wa se kwa bia so wo se messages ne yankenkan ai bibia tumi si ho kwa ma ne nyeye wo se yankenkan na no yawo amankwa wo se wo ye just fantastic presenter medasi ye papa Daniel Manu nie wo se good voice afenso so wo hwe mu a yawo wusu wo se wo hwe ye efri asokwa kuma se mayade pa na Joel anasa Joel afo wo se good morning ye jo so pa afenso so wa damage enso die nie Paul senior wo se money adwuma pa. Yes na Joe afukro no awade aba wase ye program outline no yamfa to dwan wo hu Joe yare baba ai makenkan se sia maka bibia wano am watumi ehunu na wase ada na ye programs no any TV so bre pema baba wate ya ye bibia wano edi amao ya binioma pa betumi akoye edi amao na obi so dia ba Samson enso die nie wase sister o voice no de ye too much meda say afenso Rahim enso de ne ranking was fago maye ya dasie papa kwa shira ai shira papa o say I will surely look for you Mary we chira kwan. Yes, that's right na nyoma nyina atumi akoyie na wo hwemu Rahim de no
was also the baby was say yes we are here live and yes and get to Benjamin and no and so the was a fantastic voice na afa Thomas Edu Abwaje and so akasa was a presentation manager ho na ye show a free ahafo ntotro so mo ye da say Kofi Fofie yes Kofi Fofie was a great voice for radio Sompa and Makachiapa na money adwuma ye da say Jeremiah Samson so the nie was it the only sports presenter in Africa bravo yes ye da munyina mo ase ye da munyina mo ase maya de pa na nyame ya dom a ye de nka aka kire mo ye se mo ye dwumade no afa na ya hyase a ye nyina maako wano jaso na ye de abramwo wonim se ena me free enkonya so gasi enu a no nwotwebo se ken abokora mpo awia ne sa na ye de nyame asem ena abrawo na nwotwe ne free wano mo ana fa ye wuramu oprantobra ni mu a ye de kase ebo mu hwam ena bebrawo na ye de abawa kwemu na after the 12 news no na fa ye de live band chenchirenche enso atumi aba besomo channel so say after the live band no 5:30 PM eno so news esa wano mu a enu ye jaso ye boni pen de wanyana dwuma ye bekwose no de wose ye bisa ne nse bebisa ne nyina ne Ghana ye Ghana nkan kontia ena ye de ye say na the news no atwa so at the amount 6 PM live on Sompa 106.5 ebusu ada mu nyina mu ase me dey de akwaso je wakode ye boate ye sore nkonya school fees wo bo me chidom ye papa fe ken wono na tena fidie na chia wo chinchim de ma me afei Jerry Mahu ama mani ajepa. Minia medawase. Yemfa seda ema otwedi ampon. A onam Adom Dandi Natural Herbal Clinic in Nupaso and Ajemenkwa. Adom Dandi Natural Herbal Nupeyi. Ebine Dandi Plus. Aye immune booster. Dandi Plus measure. Blood imboost. Obi a person moja no ekosro. Dandi multi measure. Aye general body pains. Obi a honam nyina aye ya titru usisi. And aye ya wihia aye Dandi multi measure edroi ebi. Dandi Herbal measure. And also emma emoja nije ne djuma de ese na efata pepepe. Dandi Plus drink ende obi a efi ewo nipadua mu no esiesie no na nipadua no etimi enya na hoden. Dandi antibacteria and obi a wonya infections bia so no wadro eye Dandi antibacteria edroi. Afi Dandi capsules obi a osisi yoya, obi a wonya stroke, obi a wo hepatitis B and as C, obi a wonya prostate, wo hypertension, diabetes wadro pa eye Dandi capsules na etimi etu ase ede amount. Sa ndupa yi na Ajemenkwa mende imidi ho adanse e kire amansan nyina. Adom Dandi Natural Herbal Clinic. Enupe yi na mekanfoma odasani bia. Waterchimai obehu Adom Dandi Natural Herbal Clinic. Omachira kwan ewo Kenten taxi rank. Kwan na ediko Grace Hospital no. Afei Nkoranza Oben Health Center Old Magazine. Adom Dandi Natural Herbal Clinic. Eye adwuma efri edwoda kosimimreda. Anapa no wotwe ekosi enwumre nonsia de biarada. Afei edwoda ne ebrande bia no otrase ewo Techimai. Oye consultation edema ayarefo nyina. Obetimi afrewo 0241 085731 ana 0248 301570. Adom Dandi Natural Herbal Clinic. We diagnose and treat you one time. 90.7 FM. I feel where the Akuafo Besre. The India, Reason Call Ghana Limited and Ababaz. The all Kenyan so Bemekuafo Asre Afi. Na Reason Call Ghana Limited. Eddie and Raho do Abegamanso. A Pasopa. The Eddie kind a pro May. Mechre one or door brofu. Monsomodiani. A Rubiada was in a sword ding. I was say a brofuno. Nanu drew a pro Mays. A Reason Call Ghana Limited. Eddie Abegaswo. A Rabbi to say a Nomadiani. China right. Kuntukete. Any Rabbi at Serbia. Asia deku ama brona timianya ahoden abo na so atwam wani age wona wo ye nuaba so yenyi won firi okra won de ene normas 150 SC emwo wo ene hwemu a esei nuaba ene nobaye won so de ene nuaba bi etese mango watermelon cashew ene de ka ho no mo so mo de normas 150 SC ebekum mo ma woni nyina ekum eyemwo no wanyini no ekum enketenkete no na won kosua so ahyease se de be enya kwan ense
say will not buy no. Reese and Co Ghana Limited se men kan kire wo say fertilizer or foliar fertilizers and say fertilizer bi a wo pe e dia ye wo fu o na konkan no. E Reese and Co Ghana Limited. So wo pe no yi bi atwa. Wo be ko Dependable God Agro, Busunya, Captain Agro, Techiman Market, Ajaku Farms, Techiman, Kemat Agro, Dromakasi, Fe Wow Agro Shops ni nyina wo Ghana ha nyina. Na ni doso pomu no. Fe Reese and Co Ghana Limited. It was 0509 80 56 21. Reese and Co Ghana Limited. E kriafo adamfo. Brokejo, me dance. To me wu na papa be ho na ase ni edie. Me manu a wo kire me say, me fa won ko Brekum Star Senior High School. Staff sec. Yes. Na wo mo wai. Paninu wo university first year. E na kuma no so edru form 2. E wo Brekum Star Senior High School wa. Pandina na wo di na atem se ni tre wu a me kan se ko yini free school dada no mu. Na fa no ko Brekum Star Senior High School no. Ani wa ye exams no. Cho twa yi ace no. Kuma no so abia mo hye. Na me anya nwanwo. If it's a qualified and experienced graduate teachers here, what daje na what students ade e wo ho no. Una also wa born said there kura obebe. Brekum Star Senior High School. Courses ni general arts, general science, business home econs. Once you wire exam center. One students ni P Echako universities, nursing training, any college of education. Admission gusu se CIA yakase. Staff sec. Admission forms. Our radio station have wutie yai. And the Binsuo school no campus. A day and boarding. We nye double track sembia. Regular one ye nimu ye bia. Faka free Brekum main station ekwa campus wo. Anafa brenya kwa road no. And it is something say SHS1 a free and what yes you for from 2 and from 3. I will from 0243 643 251 and 020 914 9762. Brekum Star Senior High School. Christ, our strong tower. Hello Kofi mabedon Nkoranza na maye wa kashe wo me hunyina sa onu yamani abre miniska se me yamani senka bedura na nkama ko Fidelity Bank na makoyi cash kakra to me ho na nkama send this cash kakra ma kosua enso me baye Fidelity Bank ebi ni ha mo mama ne zumi rubber bia yesi cash ni ho oh se wo senka o frementem hwe mama ncho bisa se o pe Bojibo Ventures Bojibo Ventures e honko a ene ye sika esan send sika dodo bia ho pe oh yes mobile money there network bia ubo number na nedem oton Richard cars and sim cars or your transfer and also register sim cars network bia oye we nyina hwe na yesima wie Bojibo nko a and Fidelity Bank and Eco Bank agent e won Nkoranza ha se ubi account o send obi sika anase ukojiska e dey free Eco Bank anase Fidelity Bank account mu no Bojibo Ventures emfa ho ne bank ya obi save obetnya send this car no e Bojibo Ventures. Oh wow. Yiswation no so ye adwuma. Nkoranza Bojibo Ventures e wadi nkrase. Edwabo nsan no nchepe. Me da se menua. Fre Bojibo Ventures e 0248 089 463. Bojibo Ventures. Die waguo no eno na wutwa sompa die nyakura. All right, and inti ye kokofa sports e de ebremu tip off brasun say yenso so ye ba 90.7 na ye didi nkomo kakra medikan e de atudwa se eye adwoa safo lawyer adwoa Sarah adwoa safo ono eye former MP edema Dome Kwabenya wakasa ede afa school feeding ho o se President Mahama se waba school feeding ensemu ho papa anti o mieneni na ohwe ne mayi ana akwabe ye nua okay na poverty sign adom ayema all right ye de ngamiase ye behwe adwasafo ye behwe amesweri kakra but Lance Minister Stella Garamsey no ugusu eko she say excavators makumba ko be 60 wachi na initially no okachire omo boban no say so much chamfan na say excavator bia momo nhino momo de answer omo de beba say ekono stela no enye ize sao nyina ye tie sompa yes Kwame mamencha na mencha atiefo I think the word na we use no okono enye ize sa osha na do dan kwaku for da breso say ya o mampani Mahama ba say ya nana akufo ado tia konwa so no nye ono
ɛna na ɔmpɛ sɛ ɔbɛko kɛta ase hyɛ o ɔmampani maama bɛtena akonnwa so yi nyɛ ɔno na ɔmpɛ sɛ ɔbɛko galamsey o but na nsɛm bi meka asɛm bi wɔ me system no nea wobɛtoyɛ no saa na yɛyɛ no saa deɛ no ɛna ɛsɛ obi nya akokoduro na ɔka sɛ saa na yɛyɛ no na amoa yɛn ndi sɛ yɛ dane yɛn nsa yɛnyɛ obi a obetumi de aka sɛ yɛntwa saa na yɛyɛ no mu na yɛnyɛ no kwan foforɔ so a yɛnkɔ baabi a asɛm bi a yɛka tia na nado danko akufo ado yɛbɛka bi de atia ɔmampani maama yɛma yɛ ho emre kakra time ɛnkɔ ne hia as far as galamsey yɛ concern asɛm bi a yɛbɛka no yɛbɛka de akyerɛ wɔ mo sɛna wɔ mo sɛ MPP for na yɛ galamsey abanya sesa ebe kobo so me nan nie MPP for na daso ye galamsey no anase sei aban sesan ye no nti no NDC for na ye galamsey no wahu na me no nti enema bebre wo mu a sabio se o ye yamfa NDC anto nchen yamfa MPP anto nchen na ye yadwen se yebeye MPP NDC akwame galamsey ye nhunu ye nim nkoda wo se ye dum pempenso se yemfa MPP ntonchen yemfa NDC ntonchen na ye hu se ye Ghana fo na ade we ne hayen na saade no hayen no kwan be na be fo so a ye betu ase ye hunu saade no na ye kase ye tu anamo no wo saa kwan so a e betumi akọ enema na nado danko akufo ado wo ho na nkrofo esusu CSO for UTAG for na Professor Jampo di animu wo mu susu se yenye nyesa ombeko demonstration no se sa na ma na ye solution e be boa ye ne dia enen so ye relevant ye raise sa issues no na omo say omampani akufo ado and declare state of emergency against galamsey no nti se ye feel say eno na be boa ye na abanya sesa omampani mahama aba still say ye relevant a ye nkofo ana aban sesa ye ntia nye relevant biem galamsey kono kwame e wo say eye deliberate e wo say ye sheda pa ye de ahoma boy ye yam say kwan we e na ye fa so na yakon galamsey nye sa kwame he 90 nana eno no sise no amampani fo no nimdie no na eni ho so mo de be ko ana say o ma sheda ana say vote about 20 ye nya de a ebre so ebeto abatie ana say kwame obroni beka say multi facet na kwano edoso akwano doso do nema obobo so nyina wo mu bi ba mu kese pa ye political will ensi ya ye ben aban bi betim de asi eno nti ena eto da bia na amanfo bo na akufo ado sobo no na akufo ado timi ma ye solution no kan se ode na konwa kura wodi se mampani no beto so a ode beto so se galamsey nti ena onni mampani a ope anso ewi ase duru ba bi no wantimi amfa ose anye oyo nti duru ba bi no na kon na gene nsam nti ade ahia pa ye political will so be kaya Joseph Osewusu Joe Wise former MP be kwa oka say asojafo no ko na ehu obi say o tu galamsey o ha adwena ye monutuo oka say asem no make I can shoot to kill make I pa no na manfo ebi mu ne ya adwen bi so ne nya adwen but as a ho no so ekwakoye as a politics na media wo be kuma busuafo adwuma ni ho na ye me kuma busuafo na ade ebi mu si na kaye pa because se shoot to de be ku obi ye de tuo ku obi a no as a manfo edi humba beto manfo so nti o mo nkokora Sompa FM kwame o mo mbeko no ukum nipa 100 ne ubenya nipa 200 a o mo besan akọ ukum o ma no pay enumre na nipa 200 assign call so eno nye solution the solution no ye emra no so die bible say obi di mra no so pepepe se de tia eye
Wahu na metro no. Emra no so die ye wo mra no nyina e wo ho. I was say ye di mra no so. But Adea aka wo mu no eno ne brofo a meka ye political will. Eno kwa na Adea aka. Okay. Yenya omampani bia. In fact, ye bet menya omampani kro wo political will say meye sade we. Ba party for be friend akoshe dem say massa. Obema ye lusu akonwa. Yeah. Adea we a wo ye na be hanipa no. Wonko a wabre so etu galamsey. Sane ma we nyina ne keka bom. Ema ye adwuma no. Ena galamsey no adwuma se pese yetu ase a. Mrantie na omo ho fi na omo sha mran wo ko omo de atacha boro omo ho no. Enye omo na etu galamsey no. Enkofo na etu galamsey no tete ya hwe suit. Abotai etete air condition wo office ahodo. Because amrantie no a omugu kwaye no mu ana omugu nsuo no ani a ye hunu nsuo no. Ono oni sika beto excavator. Ye ka excavator ba ko bo kire wa. E wo Ghana mamu ha. Ube hunu se sa amrantie no omugu ateche no mu ho no bia no ho betimi ato excavator. Eye nkrofo bi neti abontene omote office ahodo mu e na omo na ato excavator no e de ama amrantie no na amrantie no di gura mu ho. Into first point excavator no fa hene ba Ghana. Amfa ya hye so ne ba ye. GRA anye ho tax 90.7 FM SEPS for omo anye omo documentation ni BBS omo ye e wo border honom enti no say when we allow ya ato mamen kan say me emre bi aduro bi ba na efre ni DDT DDT no no ma obewu yes ya wuduro pa eduru ba bia na edi awu kese no say ye ba na ye o free Ghana ha e ma ni free Ghana ha enti oman Ghana betuma decide say for a period of bia 10, 5, 15 years. Yemfa excavator be among Ghana. You bet me. Asiano tobacco aine for time. No, I'm say we are no ma aine. Say na bi okroma. Yes. Yeah, good nyina. And sometimes the political will say the medical akano ahofo mane atu ho acha ya de beye sa ne ma no. But for all you know no obi kura wa ban mu a ono na ye importer no ono na kra excavators na de ba therefore omo ba o commissioner wonya mfaso wonya entino say ye bane a na say ye go bi adwuma entino ye ma no emma ana the soldier for there na security for there na wo kan how come say ye koye security meeting na ya dispatch a team no on the security for be kwa bontia ye obi be friend debriefing okay debriefing no ye framo na commander na kire mo say ye kono we na ye koye we na ye koye we na ye koye say na ye be ye no say na ye be ye no ye friend debriefing nti mo amo kono na ye brief mo nti o kono ade we na da wadwenem nti se commander no be kire ne brofo be kan nti o te brofo na you understand yes ye be ko Kwame ye betimi akon ama se atu e wo ye man yi mo provide say aban no te akonwa so be ka say emfa ho se melu so akonwa kora melu it is true o tache galam say ankrofo beto ba tia o it is chainsaw emre bi nuabuo ye di doma bu nua e baso bebre o fo ba bia hwa omo bu nua no man san ne wo te doma fo nka ene doma adwuma agu nua na kra 90.7 FM enti win galamsey sam no de on say me last be na me can say me who post to be young boys na o ye the camera si om so no mo kasa galamsey ndi ye betu saa na me da committee nya 10 billion nya 5 billion enti adwuma ti say no na ti say de na okay ye kum nipa 100 ne ade be chi no ana anwumre say ya no pa 200% ko because baby asika wo de na sika no eye nipa akoma o ne sika ye moja na hwe say ti say de okay debriefing ya ye meeting security especially be kra de me yan soldiers soldier for kra de enkomo de omadwuma no ye tight say ye meeting ana omo ye tete omo nsem nkwa abonten bebresa but
nana ubekɔ hɔ no sɛ nne na sojafo kɔ a ubekɔ no bi ani site ho na ade no kra no sɛ obi kɔ de yiw sɛ kɔ bo garamse ho ba na sɛ kɔ garamse site no nana no sika no yɛde wobɛkɔ no kra na watua bibia ma commander na sɛ yɛde wakɔ sisi ɛhɔ no ayɛ baabia hɔ no akɔyɛ money making venture ebi mu timi fa akyire hu commander no fa me kɔ bi yɛsɛ ɔmu tuatua bribe because wokɔ hɔ sika hɔ sure ɛna Kwame bi te sɛ yɛsɛ yɛkɔɔyɛ no ɔmo nyinaa adwane mfidie na yɛkɔtooyɛ afidie te sɛ excavator te sɛ deɛ mekaeɛ no ansa na ebetuma esi asase so no ye be register e wo DVLA ye be yi ni port hwan na yiye port no na yiye ye store bem na ye de call ye sorry store na ye de call mu no hwan na beto ye okwa obetuma trace document ni nyina ma ya ku se bia nipa sumasi na beto afidie obenten because registration no wo DVLA no kire se nipa sumasi na afidie ne ye ne de a ye betima track achesa nipa kro ne ya question no e ba ne sen na wo afidie we call kwaye ansu we so ye betima ye sa ne ma nyina ba we yete ho say na ye nya solution na ye nya say the fact is ye ni political will to fight it because ye ma boys ne di kakra because enkofo bi so ye galamse no bia omone fund the party no omone financiers party no ko campaign omone yisika party no ye bibia omona ye ko no hono ko yisika nti no akwakọ ya ade bi say honestly yenim but ne kano ena ye den empanifo ni nyina nim kwan a ye be force betima stop galamse ye wo forestry commission ye wo lands commission lands ministry ye wo EPA for ye wo hwan water bodies ne ye keka san institutions we nyina ye betima kan bom akase ye be ko galamse ye betumi akon amana ye but ye ni political will say oman no ye duru ba bi a ye dwen ye party ho echen oman no tumi na ye benya no ho echen oman no say ye party we ne power na Ghana for be sofa kora ye pe yes ye pe echen say ye be ye oman ni ye ama oman ni nyina nya ho mfa so ndi honestly speaking galamse ko no e wo say me pese ba bia ye duri me pese omampani Mahama one ni minister where you is on hensa asem so ene related agencies ni nyina omoma yenye national dialogue and national forum be on how to stop galamse na ada forum no yemma yenyina yente ye ho asese nye party bi na ye galamse no eye Ghana fo bi nom ene ye galamse no enti kwan bi a bribe o mana say you betima bribe o mo galamse for betima bribe o mo na wo also by guiding show na amount 20 billion enti for me ni papa ku bia 20 billion o ko guide di ye from pass on mine so be ka central region ho ba bi soldiers for no eko this year ya I'm say last month omukọ chichi boys na say chairman constituency chairman no say esenka soldiers no be ban ho omba no ho be hunu ansa ombekọ akọ yes ade no makọ because na a party for na eno na ma ekon no omuntume nkon no enti no se wo blemu na na dodan kwa akufo ado se wantimi ankon keta asehye no o yes a say ena ebeba enti enye omoa enye na na dodan kwa akufo ado ena enye omampani Mahama ena ompese obekokon no na mmom na kore pa ewomu ene se enema ne nhyehyeye no a yede agu akwan mu no eno na etwintware wo makwan mu ndi se ye nyina ye duru baabi a ye beka se yede ahoma ebo ye yam wo ye me party ni o wonya me party ni o ade we emra no se de se ene ye be ma na ye adwuma ya nuru sam pempe so da Kwame ya galamse da bia ya be kasa ho na no ya be ka tro se minister say already no na o ma say forest no bebre minister be kan nra say o ma reclaim o ma revoke
and I know 7 after 7 December and Oma revoke and I say for a quiet and being so I say no Oma Kwaku Duan Oma reclaim land no. Yes. But the question is Minister Bekan tra say ya reclaim land no. Forest dear war here because Ghana forest dear woodin. Forest dear war here region bay mu district bay mu constituency bay mu and as our forest no a war ye betumi ehunu na ye de ye ne eche hu sa ampa ne ampa omo ye sa ne ma no wo hu na me che no nye sa de a no krepa ne se ye dada ye hu se oman na me feel se ne aye no nye obi a na ye ha no aponche a ode ne wedi etwi ne uradan no feel se bi o se dan no but at the end of the day ono ana ha no what I say na we nyina ko no ye no ahiafo ma no a eduru ne eden a ye yentumi en sorry te say afoforo no ye nso kra na ye mo kan galamta asema na ye bọ aboso tutwan na ye ko ho ntokwa politics nti na ye ko ho ntokwa wa bra wo kra wuni a wo kasa kra gold kra mfa woni hunu bi da enso saafo no obebọ aboso abeko ho ntokwa sesia because na ban na wa konwa so oman no ya nyi eye ya mfa oman ba pa ye na nsiye ni so na ya nwe oman no ho na ye dwene ye party ho de Kwame galamse no de forget. Okay, afa ye nhwe adwasafo na minim amasuare so issue kakra ho. Yes. Baby anka wo be fa. Metinitew. Adwasafo asama all kan no. I think say I was a special prosecutor. I was a national security. I was almost adwasafo. Na omo further information. Okay. A betumi de ache nkrofo I investigate omo because or say or no koye gender minister ye de no call school feeding program no ohunu say corruption e wo school feeding program no mu or say o mampani Akufo-Addo kora suma no e ka che ne say onye investigation oye audit oye audit no wie ya ohunu say audit no abo ana ebegu nanim ase enti no Nana Akufo-Addo boapa kan se nya ono kra na asoma adwasafo se onkonkoye bibia wahunu se koba sade a there is a question bi shamfru se Nana Akufo-Addo yi ano if you say Nana Akufo-Addo meye mampani e wo ono ani di mu ye de oman to me na because our constitution na or say the sovereignty of Ghana reside in the people ye de Ghana man to me na man no enti sa ade bi koso na ya de bone na wa ma minister bi akoye ho adwuma na minister hu say ampa abone fosem koso na bone koso no wo dwen wo party hu say begu party animu ase enti no wa hyeda boapa aka say mekra man soma adwasafo say onkoye bibia eno nti mo de adwasafo ato time mu saa kopem say olusu na konwa was a special prosecutor was say all the investigative bodies in Yano obi fast assassin way na ye frɛ obi etu no kosa ema ombe chirem ba bia sasika no ketase sha all kan say wo school feed mu no ye hunu ba bia ekroye na ye twe aso wo ho fi say adwena omampani kofo nya ye de ba ye no enye avenue se nkrofo be kwa wie sika ewo mu enti wo say ye hunu kwan a nim Kwame me wo Kwame photo Kwame wo menso me photo ade kire bibia to me a ade ndi ebe kwakọ yere Kwame se Kwame ne eden once a wo me photo nti no enam wo so na ama me mawu ndi hono de ubetimi aka ba waka wie no e se wo kire adanse okay nti prosecutors no afi na wo mo be ba be kire adanse a e kire se pefe mfoni no ana ewo ono ne hono enam ono ne so ene ma wo mo ye den amesore yekunu nti na akoye mra asem nti wo mo na eka ti wo mo ne beba be kire court no de asem na akwa atin say 1st April so baby sa ana around April ho baby yes hono de asem na akwa hye nti wo mo court a first time na so mo ko bie wo mo defenses na ene ye behunu ne a ewo mu enti eno no there for now ya the better ho atwa because ye ntumi mo obi ntina o man mu ntumi nkum obi just like that wo say ye di akire nti amesole sa fe na yetima chi obi a obeboa investigation a good
ebema ye nyina no ya ye ahweye ewo ho enum. And last one on national security kwa o makọ ayifie no former Bank of Ghana urade senfie no Kwame, quick one matana ha kan say so obi awia oman sika esese mra no no die oman japade bia esese mra no no die but national security owura japa said omo ye omo niema no kwan bi so no mehu se omo gu president Mahama ni mase okay kwan bi so no be ma president Mahama din mone se obi adi bone a ye wo mra ene hwehwe wo man mu munyina mra ne hwehwe no eso na momfanye den enko nipa nanim anopa tutu nipa ne ne yira da kokoko obi bone pono bi ese ye national security for yaba ye be search Sompa ye so fa we bra ye we say adese nanu ya oriza ye kra tin say eni 1 month or say 2 months kra oriza ye as Bank of Ghana o de let yemfa no kra say NDC ba kunwe ya so kra na oriza nye 3 months mu anie adene ye niema Rambo style ba kwasi mako former finance minister ni fie sese kura wakosama na wo mo wo se no na mama yarga pa che wo parliament wakosama no aine na mama yarga pa ho che wo parliament no manfe no antum hufo mo san akọ Addison fie se Addison aye bone a onso nchen Ghana mra yenyina mra no so na ye nkọche no echen se utifie na ye de atuo sekan ne ma gidi na ya bo awura fie ho ena we wa ha engosi nyina ye tie so wadi bone de a emra no nche no oni bone a sa ehunehuna bi tumi bi a ye de ahye ye mu no they are disgracing President Mahama enti omo to President Mahama for no say omo bi tia they should draw attention say or not draw my attention say the omo ye no that is not how we build democracy nipa nu nwane ye or te oman ye mu betima invite no anytime any day adena say ye de atuo ekwo na pono mu gan ansana yaka say ye free national security ye hwehwe we aban sesa sanema we si 2009 aban sesa ye owura Samoa Boateng nipa bebre ye jejeje omo cast se de yakwaje owura Addison de emre bi nso 2008 aban sesa ye Kofi Adams anoye sports minister ina no o MPP for ye kwajeje ne cast yes abrena abronye olidi sa cruise ye wie sa ne ma ni nyina achi no ye hunu se kan ye omo de genuinely e se de omo de e sign dem ma wo mo in this ehunahuna no na edede ebaye waye bone a yemfa mra kwanso na ye nkyere no me point nyina no na say get febel petroleum commission sure eno so sa omokofa ho asem bae say na ne onso be tutu bi manmanu mu pa o so obi a o say petroleum commission ne ka e wo no ho no omomra no meje on say sometimes you know ti said ye na okay Addison to Ghana ha wonko baby anwane nko baby ade na momfre no e betima invite ni pa no sure anim guase na nya president Mahama nkwa na beka no na beka oman no e beka oman ni nyina de ekoso nyina no abrochefo no omo na brother kitwa bi akwaba na tsan o ye de yame ase say nanu we free nkran ye nyante ho popo bia oh okay ho nsuo no na ma sa problem na ba na say mosquito no oh okay kroba kwa ye sin tuntum ni ho ye Sampa izi kromo tuntum ba kokura ni ho Minim say bia you know jollof rice no na so by say no sin chim ho ni ade akona wan kuta left and right but still na say fem no
Sir, I said, no, and he said, oh, the room, the name, the other. Also, bad of an okay. But I may call them and quan. Problem in hand because I say, Omoko site was Omoko che galamsey for no Bayano. No minister could be any mono. Aquaba couldn't say minister on no 2 adi be a minimum. And so on in the DNA moo. Into a bus happens okay, and Confona say, oh, no, 2 media, you are shielded near Catauso. But only 2 media will be at me or the upper. And now, no dear, yet the young could be class, you be cray, be 2 kaya, you abandon this is winning ya. The next year see a galamsey way. Kofani esom ko wura aye oboasema ebre no enya de wo se wo ko and amamfo ka say sise yeso ya ban ban yeso ye bedidi chama huntumi atubi yeso so ye ba betubi. That is the problem. So Timber TV so na the gold abeto na wo hwe ye nya wo hwe waje forest akwakotuma de a enka logically, religiously, mentally, psychologically eni kwan se okotu ade wo forest. Oh, you know, Kwakutu, the Abegu TV, so Yanya, Adea Betina, na ye kakra de na bia no mtimi so. And you would 2 best, you 2 beba. Now, no crowd any will use black powers. You be face him. That's the problem. And one and can. But ye know, Nana Kufuado nipa one and chain. I could to Galam say one knocking on. Wow, wait, you know, very well, Okrabijai. Because no Ben and Nado Crow Penna Sempano. One knocking the end as every day them could draw the better to me. As a problem, no. Yeah. Ghana, one to Galam say, and Sompa both of them are hugely involved. They bring almost also scanning their honey friba. It is said in an air can we also touch or pet on my affecting the finances. 7 and plan for best 5 or better home. Into we meeting you and was send our moms, hey, Moniana Mons and free home. Into said in an air can political will no. Say Nipane Bell, no young knocking we say Kim. After a big simple cry. And also soon answer no. I no monya ntin fighting ye bibia. But ye can anaka you. Sa ponchino or so the new ray or sen we na ni pedi nyina e hwaro. Ye no how na dey ba no. Ye hia for an oka no. How na dey ba no. Ye hia si ye nyina ye kabom ni tu as ye nyesa. A time is coming when ye sika o. But in su papa wonya bi nom. Aduane papa bia wonya bi ni. Wodu sika no be sa hwe yare na wi asa ku. It we shouldn't play with it. Africa, ye ne abrofo no de ye nye peda. Ye nye peda. Broni ni sa de no ho. Ye no sika no hia. Sika so omuni bi. It is a wunya sika no na se ubewu ne kra ye pe. Omuni bi susu. Wo pri sika nya so ni. Ye ni adwin ye win kwachi. Ye si wi aso mo wo sika no ko bie now. Ye win kwachi. Africa se nkwa African se nkwa kra de wo. Ghana ni be ne omuni bi wo be pressa e sa na ye no because on said na na eka no sika e won hihede e wo mra. If you don't use it, it will come back to hurt you. Tina also sika ye moja. When you lose blood, what happens to you? Until you only more principle ni sika o wa dream wo nyansa obetimi de aye nema ono de yemfa na nya hwe abrante yeze na 7 Tina American ameswale de no say with all due respect wo hwe the way na si kona anhwe ya na ye nya bi papa bi amfrim. The reason I make us say the first person or release ameswale photo Honorable Kennedy at Japan or release what happened to him. Obina de breno fine nipa na yam from so no release say media brown will release ya DNAC what television or influence we MP nana na media dia brew na wo kwako release ya wo ne na mo na me ya ba beteme esemu mienu ina abete me boa ye wa abetment and odane man say Swale oni he's a good guy ono de onye ohwemu adwuma na wo ye ne ada na release the man enti uti the lawyer ne kan o say shambolic o say evidence on the na shambolic o be kick ni nyina out enti say pe bibi ni aya o e na unu na ai kwabna unim omunim de e wo bia de wakunu no Ghana ha mese omunim and one year can say political ebi omo pim kwa ni mu omo say no ye pim kwa ni mu ahwe bia kwa koduru no one hwe ya sebe for example na me de bia na de oteso president nkwa na wakoka tinya duru ho de ya be block no ema but it shouldn't be enunti na you people say sebe de obi aye obi no the end shouldn't be death and na can ye wo mra ye won hyede anas ye rule the case no Ghana ha. It was disgusting, disgraceful, distasteful. But you $18 million in the amano. That's how it is. So you exhaust the system.
Oka se woni mmere for the system na de na be ye de opa wo so de duru be ye de pe sa japa o se hwan na wo di amanfo kwa amanfo fie wo case si ye no si e po bi na nke lutu na wo na se nke be lutu ba wo de na call ye na ye bori nyina to gu ye and it was not NDC era. So why are you chasing people in their houses for what at this level? Oh, cause you do records better work. Even in the military they sacked you obi lutu. So what is that case? And then what could be if you walk a honorable kind of Oriata. Oh, call I don't really name any see we uncle Siaga. The Panoquas or Sumo. What's another one? The Oka heading. Abra your one mother your shady, Yamiadu say, Addis on a governor. 90.7 information you beyond the current governor can give you. Near Jinaso, near your prosecutor. No. So what's your problem? Okay. The national security just all come for Fina Potata. Mate, and your woman national security, none of the on air researcher. Or me who national security or Mojuman say, you punch your man for us, you punch on them in their houses, then everything at us here. This thing should stop. Okay. Because you need gorilla kind of environment. All right. President Mahama, he's doing well. Said in an air can more Masanko for him for Bibia Metare. Or person what you will be organa now, be an obetia, run a claw more alcohol, obetia claw up everybody. To obey me, the more and a bobia, there's no need to base gorillas and Tokani. No, we are past that level. Thank you, sir. All right, Mr. Medansepa, my young make us say, Yura, Jima, Johnson, Ababedu, ask God. A bibi man, and a yawada, inti yonko, yenti we na, Yameshe and Comonase. Yano, every yeah, Yano, every yeah, Awesome. Putting your men Mumunya, let's go. Sompa. All right, enti ene ye yawada said woni me a drew say na e be my bread and aso ene ye share the authority that God has given to mankind over creation into divine trust. Era as God akwaba mejuanyado na apomu etisen yankopo ahira me pa ide hwase divine trust you can't divine trust chiresen okay mechia atiefo nyina enansan Beatrice otie sawo na mesro ho no so wo see adwumayfo branch bi wo why serious otie pa okay ni din no nidin amede friend ye lover boy ba we hine o we hine o techiman wow lover boy nti nana lover boy broini so etie me a ono so bia tuma otie me chia tie fu amento dina abrochi jas hine ne yete nka che ona nka da bia on de bia chia ba yere kokonso na osenso o magazine oni de so from de be an trust anase wo nyasa sro musro kwenya bia ye de shawonsa nti so topic na was say the authority that God has given to mankind over creation say Oduman kuma tenasia oboni niama nyina niama obono so rich wa monje bibia wo wiase ebehia nipa we lack nothing on this earth ade bia yehia bia no ode maye okay na ode ni nyina ahyeyensa nti sha ode ahyeyensa no ne ye gidi a owo wo yemu a odi amaye no gidie no enye gidie trabi eye honhom mu gidie eye tumidio mu gidie te se nia otumi ade nyina ayo no
ono ne de sa gidie no amaya a odi bibia hensa nti eye divine ye nyina ye tie so enye se ye keke wo wetimi de gidie agina gidie so de bibia hyemensa. It will never be a divine because the divine no a se nyankopon ne de ade ahye ni percent no eye divine trust. So that is the meaning. A back with physical and spiritual. Yeah. Home and a honemu gidie a wonya ode amaye say yenhwe na body eso. Wow. Enti banasa no a DNT na e divine. Yentra divine say the divinity that ono nyankopon no otumfo no ona de ahye yensa nti ene ne ma ne divine no. Okay. Nti apart from nyankopon no ye ni anything ye ni bibia ebetumi aye divine. You say nyankopon ko amone because ono ye the 90.7 ono ye otumfo no. Nti tumi wura no de bibi hye wonsa na amana ba beye konkron ababe ya konkron dia ye de ahye wonsa. Aha. Okay, so enti now I responsibilities be ekasa divine no ho ana. Yo enti wose I say niama odi ahye yensa say nhwe wi ase asase ne muniama nyina so no a wabodi ahye yensa no. Yes, asudie wo ho. Enti aba I say obi etukwan afro wasifie kese nimma wom wose otukwan okwakodi mfie mienu hwe fie no somawa hwe ma no a asudie wom asudie bebre wom esan se esese tumi a odi amaye no eye tumi o e odi amaye se odi ahye nsa eye tumi odi amenti sa tumi a odi amaye no esese ye use tumi no nyansa so e de bone ma a odi amaye nyina ho ban so eye asudie se niama a wode adom yen se wiase no se yamfa nyansa antoto ho anhwe so a na ye responsible na ye pasudie. Okay. Mpacho what you say esan se odi nyansa ka ho odi nimdie ka ho odi ntiase ka ho odi nhunumo ka ho na odi saa niama nyina ma yen se saa ye wo saa niama ye nyina nti ye betumi ahwe so no wadara man say yenhwe so nti asudie wo mu pa esan say nia odi adom yen say yenhwe so no yen oba hwehwe ana say ese say ye buhu akontan akanta ye tie sompa wo say obisa ye ho asama yetimi ya no baje what I say aha nti ese say ye ne yesu ene oduma nkoma bode no enya nkuta hudie papa na atumi aboa ma ne odi adom ye no ansore ntia ye ndize sie obi di ne fie agyaw obaba na oso kom du nti nchanse ya eboso en watutu aton plow du no ose ututu enti nsuo besa nti wanso atutu wakoton ne wabo apata bi hyanchen na otim nti se nipa no oba se ne obesi ehunu ma ade no a ode ma wono soma esombo o hwe level na ode ama se hwe so 90.7 FM nia waye no nti oba onhunu se waye bibia atia nia wode ama wono ana nti abasa obohunu sen mpacho what you say eti asudie kase wo ho pa enye agro nti we are responsible to creation and nature. Okay. As I said, duma kuma body a waboni nyina no obomaye na ode hu tumi maye na ye wo tumi woni nyina so ntra nipa timi control po etimi piapo esi no a maye nya asase pese esi so dan Holland Holland country no I can Holland pono wosoro then asase no what down omuni asase nti eto da bia omoti pono ho
every day be say na be ya ntwim fa kuru so ohwa na say kwako pia bi e de niam aguma pia no na ekọ no manya asase na o me de esidan. God have given us that power. Now we possess na da ho a nka tumi ben kura nka nipa betumi anya obeye sa nanso esan se Nyankopon de tumi ama yere ntino yetumi ye. Oh, okay. Oko obi fi a oyere jata watima yere jata teteno ama oni jata enante diagro ye bibia aye power tumi a odi ama ye no. So it's divine. Aye tumi a eso eti sa ne ama we nyina no na sa odi mawo na oye ne sani obi si ahwe so ni ene ne be kire adwena wo adwena odi ma wen sani usi yusu adwena ni odi ama yen sani usi yusu adwena nti sani na me kan se odi wade pa bi ma obi na ukọ na ubaba na waye ne basa wa the first word abakan say minim say wa gimi san kama fan say minim say that first word ne de ufa ni patanya mu ba ya sis be kan sa word no ba jo atias enti you wasu die. All right, so eno no achi no ye wo challenges so bi ewo mu ana. Yes, so ye di bibi shonsa eyokon ye bi di bibi shonsa eyam anamontuo one so obi di ne dan shonsa ontimi nkan kire on say ono no o abrochi o hawa e wo ho ne say e wo say ye di nyansa to ade a ye se no ho na ansai kura adintra ye kumwe mbiwe nti esese ye di adwen ni nyansa to ho se ye kumbia wi a ye so ye dosun kwan ben so ne ye befa so a ebetumi agina mamoa no so da bia ye nya bi se ya nwene ho ne ya mfa nyansa nto ho ne ye nkwasiafo a ye be kumwa ne nyina afei se ya nhunu nyansa se nnua mfaso wo so enti ye betwa nnua ni nyina na ye nnua bia ebeduru bribi no ye pedua ye nhunu nti enya nwanwa se sanya Sompa kare nya hwe nnua bebre wo ha na ye nyusu ba sesei anhwe ye be kakra no akoko nsuo kura ye pai eso ye pa ba bia edru ne ene ne wo ho na se nyina wo adum wo ho ene framo no ne nnua papa wo ho a obesi de no akese koko nsuo ye pa eti nia odi amaye no nipa sei ade da nti sanse ye sei ade da nti no emma wiem nsakraye ne nadana no enso timi sei enti se yanhwe saane ma no a okenkan Bible no a Luka tidumienu nyimu aduanan enwotwe no okan asem bi nti saa asem na me bisa se nti Ghana ebe ende o se ni odi kakra bi ama no tie Sompa obahwehwe kese afri no o ni odi kese ama no obahwehwe kese afri no ho na ni odi kese pa ama no de obahwehwe pi afri no ho. Okay, so na me bisa se ene na Ghana enka African po Ghana ye be ne sei hwe nioma oduma kuma dia dom yen nti ne expectation sei na se Nyankopon de nioma eti sei adom yen na yen ye kura ne se ne ye kura no na ye kita ne se ne ye kita no a omfra yen sei na die no omfanto yen na nye sun kekane yesu se biba nye sun kekane yesu se bibia hia ye nemu asisi yesu se yes sei odumankoma nimidie ni nyansa odi maye ne ahodaso a odi maye ni gidie onyamaye no ya to no afofa senti challenges wo ho yes ade no nyentra me se nipa sa ade ne se dada na montuo no ade sei wom otwadua o sei no nti asese unyanyansa de bi sem bato ataze udidi na awura ne udidi wo so o to atwene asese unya bibide yo nti sanka ye de adwene na ye adwuma
okre oye obade no ye ni bibia e fa ni waste because of waste baller odman kwa mo baller ade a e fa ni baller no ye wasare ma ye hu tumi a ye betimi asakra baller aye bibi ama mfaso abaso enti se adwene no mu amie na ugitum se baller ye baller na ma baller ye ya baller nsusu besere akwa akoye baller ama wo enti se ensuo to na epekwara tena kɔ asubontene mu na osini kwan a ebeye edare no ho nsuo ene odi edare no nsuo sukese ene odi enti nie ewo ho ne se asudie wo papa tie sompa na asudie no nye bibia se eye nyansa because se odi nyansa no toto nia odi ama wen se owura no de niama wi ama me obemi nyansani na ohunu se metimi ahwe so nti e wo se me ye ne se ne be ya oba nani bagye ho nti sates ya me kotue yi awa midi kese pa ye yenya kristofo yenya kristofo eye ma yoro ho se Christian doesn't think about nature. We are not familiar to natural things. Make us say we are not familiar or we don't think. I'm say a Christopher nwene oduman kuma body ho. Na ye no ni nsawoso bia oduman kuma body ye no ni nsawoso bia. Maka na mesra kan biem. Ye ne esesen ke ye hunu se atakwamdan. Ne esesen 90.7 FM. Ya wo se me atakwamdan mu ne mete because chemical bia ni atakwamdan. Nemum ye wo hu tumi se nka atakwamdan no ye be ya mana ye fe. Se ne se chana for o free chana for se mesi atakwamdan ma wa. Ne bo odene se ne blog dan ya obesi ama. Oh yes. Na osima wa obi antimi mfra na atakwamdan. Omo hye nade. Na omo ja windows ni nkika ho na omo aye we no na omo agu. E wo ne two ways. E wo ne a omo ye nte se onitwa blog we no omo di machine na pressing sa fa so nyina obo wie no na ne thickness no you dare not tio ntimi mfam eti se nyankopon de sane ma we nyina maye na we are Christians ye ne ekobore ne ahwe se odman kuma ne ma ode maye bi ni o ne de ache no phone ye Christopher ye ne discover phone Sompa FM mo ye ne senke ye sane ma no o ha odman kuma de a wa ye no bi ni o computer yeni asisen ke discover because yeni ese yankopon ma nti se obere papa ade bia o papa wo no ne asie ne ahunta no wo ne ese o de na dikiro but yende we don't talk about anything yanka bibia mfa odumankoma bode ho na enokra etro de bia ye fe ne wiase agapade na nkanya yankopon mo Abraham no ma ommo niama no na ye wiase agapade no a ne ode ma omo omo nantwie nkoa ne nikeka ho nsase ne nikeka ho eno no na ye friend wealthy obia oye odefo mbacho ati ase nti ye osikani ne ye odefo nti yen agidifo no kristofo no yen nka esesenka yensa na adentra yenwene ne sa wuranom a oboe yen nyina ye tie sompa ewo nnua mu ni tumi wo nsuo mu ni tumi wo ne amani nyina mu enti eno ne efa so a se oye mfonso na odumankoma ne ama no ese keka bomu no wanka mom ye wanhwe ni ya e de however wa ono no bia na ofa na odi yi how na afri ho there is power in it but ye ya to ya dwene mu emma tim kurada ye mpo ne kasetia nti se ye papa abade na ye kasetia sa ne ama no a na ye kura no what type of people are we na ye nipa ben ete sir ubisa say challenges wo pa all right mate abibi man dwumadi na yeguso de bro Sompa 90.7 eso eno no na afa yenhwe na opportunities zu ewo mu ana akwanya wo mu yes kwanya kase wo mpa okay nyankopon de ne ma hye wiase hye yensa no 90.7 FM honam dua no ma yen honhom no ma yen okra enti honhom no
a support to honam dua no near pese ye bia no yebetumi aye na wamma yen nyansa animdinimde eti se o check ya opportunities bebre wom yebetumi afa ade a wabɔ no bi adare na aye ne bibia ye pese ye ne yebeba otim se metumi aye we bia no meye ene ne bibi man ye de yete hɔ a ye de ntimi ye hwe na yete wo so na ye Benz Benz ya papa sene Toyota ba chere sene Benz na tete won ya yeye oduman kuma niama a obo a wo se wo ma yetumi honhom ne honam a ye betimi dia ye niama no sa niama no bia na mrofu dia ye sa ne me ye ndi ete wo se yesum yankopon ne kind na pa, but that is how we have to say it. Hey, na say yankopon yesum no ne som no se ne niama a wode adom yen se yen hwe so no obi a delegate bibia ma wode otio o papa owo mba mienu waye real estate kese no wode ahye wonsa no waye kese ba ko so de ahye minua no ba konsa na onua ba ko no osori a sa estate we nyina ya me papa de wode ahye mensa oninam no kekasa na dwene ba so na estate enchance ye tutu na bia ye ba wo so te ho no o monitor dua bi ko na dua bi abu a watwa dia ahye se omunua pipe ase ya hwe monhwe na monye o ya afi na usidan no bi ka ho na you are serving your father more than the one who is shouting over there telling our people wo ye ne pass ni a o tiatia mu se dan we nyina em papa de wo de ahye mensa me de me hwe so onya hwe se omo amotim obaji wo musika se omo nji wo musika bosom eso a light bay ye twetwetwetwem papa wo baba na hwadare bola wo baba na we so flowers a wudu e kama na menene ye service. Okay, we don't understand the world serving God sometimes. In fact, as I say yaka eto da bia mpaye bebre a amanfo boy enye adwuma because divine authority, he has given us the power. Why should you cry for anything? And so say afraid bibia use the power. It is sometimes I'm rough no ya almost real obi kwakwa she baby all night and I men can say 90.7 FM kwakwa she baby obompa be 4 days 1 week. You have to come out with something. As I say would bibi ba ukura bibi de ba bo ni pa da saman na eno no and in fact true by anymore ana. Oh yes, true by meditation. Meditation unim near woman say Nyankopon botai nyina wo mpai bom ne say to solve problem. Okay, nti die ne oman fa kwan be ne wo mo fa so how be ne wo mo fa so a metima so ano se ubon paye emiyare ne ngega ho a you are service we person kumunya dwene oman no ma qualify adwuma kama na no nso krampo no ne ewo mu no se cracking team fam because a lot ko no am from afam nti ho cracking team fam ma produce binuma ma binuma tobi nti aka say me ba be mass production ma ye bebre me de bia sidan ye bibia eye good eye adwuma nti etimota no eso na woni ma a funny thing ni aka me ne say nka me nya mesin fo na me ne be kasa abi before empe nsesaye papa bia ba oba beto bi wo se abrante me hia we bia mesin say yento ye bi nko no se adenta yento ye bi nko we mota ne ye de be hihye hen ye be hye wen ye tie sompa mfa motan show nti me use 15 bars me use 10 bars. That is what God wants us to do. Me check ya me meditate ya me makra we waterproof cement. Okay, makra 100 abiguo na me yes me pese me de ye blog na me dwene ho aso blog no me de be ye enso yin ebe ma ne bo no akosoro kakra nti eguo me guso a me meditate nti se sia currently ya ma ye blog bi a ye twa pampanya bi o ma ya utwa on plaster animo no on plaster animo no oto a wo design also
oshisha na woko na at the cost of construction and any yankopon or say yanyu na nye say nti say me bompire I'm not praying me bompire say atam for no wane 90.7 money am time for ono Satan so ni mo anka me nsum nyame o Satan no oni ama wo ye usro says osum nyame ama binum mekasa menkansa afa di am bi no obetima yo. You have the authority in divine trust. At otumfo nyankopon domankoma obo ade de niama ahye wonsa. Na na ma odwane se mesuro bonsam. Yes, bonsam se oho a eyewo no be kreti because you have a spirit. Wo honhom. Ndi se honhom egitum se bonsam epamo a de bia obeso de obepamo. Ne se ogitum. Oh no. But oh de. Oh, if you see it obia de bia wo de adwena ebe bua wa ma wetim de aboa ni pasitena o de sa adwena be okay mbaje wati ase enti ye wo asudie papa na wo de tumi kese aka ho ama sa tumi no kwanya bebre wo ho na yen abibifo no yen hunu ye honhom ne ye said yo yen honhom entuo honhom no ye gidie no ayi wo mu no na honhom ne kanya wo ego no ye atenka pa bi a wanya sa atenka boni o sapapa atenka wanya na honhom na apega na boa no ama waye nte sani we si ye yusu ye honhom eno ni ama ye gya bibia ye di akira enye ye niwu sa ye wo bibia nanso da bia ye tia se bonsam di agi opam ye. Satan will never get time to do that. But your spirit will agree. Now, home tia say, bonsame pound with the air, and the beer, oh, pound with the beer, auntie, a system. About them, until continuously, then your spirit accept it, say, or baby demo. So, the no, madam, oh, baba, Joe, metro, okay. Sir, or keep on. Me bow demu anadwi me bow demu na subconscious mind na 90.7 FM ya wakomam bie na ewura akomamu a na akotọ subconscious mind no mu then your spirit accept it obaba demu. Okay, asofo na ya moka say me bow demu media say sofo o asofo be aha nti na no kranso wo mbedi adanse baba obai ebeba woni ni entraba because wo di gidie bi atachire whatever you believe is possible. Okay, inti say no ebia abrantie otie opese okọ bia Germany yeah o niska bia o and share da ho ne ade meko na ase gidi o di gidi atachire meko hwe wonim maami bia ye system bi year no ye country bi opese ko su bia fa hon flag bla na omako bompa ye na o de frag won him frag no wa wo ban wa kire se frag ni sigo na me concentration meditation towards it the opportunity will come. Say yeah spirit no come friend oh yes ye nya ya dwe say be laptop ye ntimi nye oh it can be possible because ade bia o ye bia o ye towards that yes o ni bibia yo o obi bi ne honhom na nkasa egusu atanachi nti ne focus bia me ne guy bi guy no mishia no o ye hard o se me abrochi meko abrochi nti ade bia o ye bia towards it o Israel nti on say nti bibia wo ye bia wo di gidie etachiri concentration meditation yeah focus yes na work towards it wo ye hu adwuma ebebem possible yeah show me say divine authority he gave us everything Sompa me just say odibia my mama me can send bi ngunu mba so say saade ne mremu nia obeka no it will be possible ebebem mbacho wa just wow me say de meto sikani enti me mofra bremu no
na bidum frame kwasi jima sikani and it is possible sika de yamfana ntome but oyejima but maybe 90.7 FM but he perform or no kwafo what that attribute no we no kwafo because now ba onyini de ntie bia na yi onu wan take control of it onu wan take control okay nti no ono no onyini ye ntie bia ebebem ne brinya uguso okay wonam che ba ni nyina be so hwe na brabo say ohwe nti ni amena me pasam che nse ye wotumi nti yan impartation wo betumi aka bibi agu bibi so ama bibi aye bibi eye no kra tumi a odi amaye nti so wa amaye niam so tumi dia na sa tumi no na it is attached by a lot of things because authority but what I say because authority aye tumi die ayi sofo bi ache no ba TV so no radio so ti oba sensosi TV ni so sensosi radio ni so yese Sompa FM na unim amanfo anu mu di ho adanse no it will work mama nchiro oledi bi na dru a wono ma wo yare na dru a wono ma ye panasen o ma na dru bi a onom osiniti ni ba pe panasen ade asa ba panasen pa benya bi sa bro panasen ye nya bi osin dan ba bi ankopa bi a be nkopa bi mam na meti de nye panasen pala o se woni on pe pala ni be ya ni be bubu palem ne be de man say oh ye de lucky ni person say nya bia ma yenti nya panasin ni anya panasin bia ma no ogie no no abro no me ya kwansia on say minya panasin no me enzo na pala so se eto da bia me say ama moaye ye ni ma dia ife ni gidie ankasa no eye adea esse oh yeah so that is why they are able to do things it is so you be na say now okoso yo yes you have that ego and you have that passion and you have that power because the moment what me amana say no we a winner ni anya bi no or you loser but what I say nti tambia metaka me say never ever mama obi nkan kire osade a oposo yo obi nkan kire say o nye yie oh dabi nye bi da we bi da wa bron ho ase dodo because nti nye netie ne niam no ne nnuane ya keka bo ma ye niam we no enye tumi no a ode ma ye ne na yeso ye tumi ne ye pese de eye ma niam woso ye ma bibi free sroba God will never do anything for us. We are entitled to do. Ya me okay, Martin. Wo dey for do any sija so na sie na friends o ma wo fufu e ba onwo. Yankopon me won ma. Wo de ni nyina ama ye. Yen yetumi. Nti wo pese wo fufu a kwan bia obafaso pese ofaso a wo be fufu e. Wo betimi afaso awo. Okay. Martin, ye to aso wa bibi man na egusu no. Okay, nti ye no se sa na ma wo nyina no. Say yentimi ye anase misuse no de how bi beba na man ko abode no say wan fa nye adwuma se ne yesa ode ye adwuma na akutia no a onso sori tia wo sa Sompa FM sorry tia wo nature will rise against you okay owo ne kwan a onu wan kasa efa so a balance no ho ma ono so na ho etono nti me de susan ye mfanto ho se susan eba na wo wanche ne kwan wa man ba bi kan amfa na so wo besi ne kwan o be kire se ne ho odene se wo so nua na mframa eba na nua ba jeje no a mframa yenche ne proof a otudua kra esan say dua no aye kontonkro na mframa ntantu kwaye mu nua na momo nua esisi ankrankra ne mframa tunu ase eti say wo say nua around your area o da so pa ene nibuo eye sample afebio say say ye betwa ye nua ye kwaye mu nua nyina na ye de galanse ase ye nsuo nyina nsuo no be react onom no a obama yare
Bajo what ase. Na yebatu wura agu kotemu a. Yebatu wura agu kotemu a. Ebe fire ntisane a akra. Nsuo hiri fire efa ka no nyina. Enti ade bia ye odomanko ade bia no. Sane yesese wonu ne di no, wonu na nini ya. Ono so wo kwan ofa so a. Osoriti on ti say climate change no. Ebe kakra no. Nsutoye ene niam bi no wo ho a. Eye ya na yakofa aba. Bio yare ahoro eban. COVID-19 Yes, 90.7 FM. Si no me nka ho yes bako. Nipa na ma ne be nya be ma biem. And either intentionally, deliberately, or unaware. Say, wutwitwa apa. Say wutwitwa apa. Kwame na twate si wo. Asia no kodwonso. No akodwonso saa to aso mprenso a. O ba ma nya adwuma. Wow. Say central. Sompa nya school mu. And this audience of baby, I say a urina. What does it? Yeah. And you are be or how on penisa. Do you be or abrofon katia? Say a sufi. No one nini. Otu to ball legusua. Otu to ball legu and basabasa. There be when your problem. Brofon katia. Until you will never be brave or why. And also respond to. But one said, no, yaka say, ye a home. Tiase in different way. Tiase say, yaka home si baye. Yet home pie si baye. Nti home be any baby say baye wo de anyankopon home ni wo. Eti niame kan say. Yeah. Ewo wiase he no. Say ye sorry tia dumankoma niama. Dumankoma niama nso sorry tia ye. Ntra me kase jata. So nam na o jata say o pe jata ekunu a jata so nya wo bekun na momu utim ko fa jata etete no a mane ebeye se nipa ebre bi wo ye children's park in chin ho osena o kwadu no oso anopa ohun se na moa no be pepa nti oso anopa na odi bi ekogu na moa ebedi oso anopa afi na abrubro no anyumre omoba anopa omoba na omoba in their numbers ohun se da bia o feed wo mo titam bia omoba bedidi na oni se duru bebi no mo ani nya no tam no so an wa nya no aso no akakomo mo anu emo no besin okroma ya park ho wa ne fie wo ho uduru we children's park wo no a o free Pentecost we ura ho a fie nia ura another lady da ko marketing anowa 90.7 FM when aboso kan macho my we aboso kan macho kan keto bi bisi ne ho tabia oposo ko hwe bia obetima akwa ko hwe life nti I to say ebia womo ekomo niema omo busum ne ade obetimi di mobile phone we ato ho na wotwa moama no eyefun batumi bi bebem na eno no de ye adwuma mebo that is what he believe nigidi no it will work. God have given us authority over everything. One may to me will be bia so enti eno ne yesese nipa gitumi na yete ase se saa ye wotumi na tumi ayewo no senia ebe yusue tumi a ode amaye no and that is the most important and any here. Okay. Eti afei yemra we so edie ne be ya betimi a prevent usane ma nyina kwan be ya betimi asisane ma we nyina ho kwan. One as I say yede yesua kwan ya befa so a ye ne odomankoma abode betena asomdwie mu na yenye ya dwene se ye se no kura na ye kura no ye se no no na ye kura no meka ye se no ye kura no a nka ye mfuyi ye twetwa nnua yi se nka ye wasase eka baako se odua nnua fa ho nyina se wasase 10 acres a odua nnua bi a 3 lines e fa ho nyina twahia we aduane de we aduane de ye create forest kakra ne ye twade nenso kwanya wo ho se besare asare adua
Afe ni eto so bi. Nyina ye tie sompa. Ese se ye ne odumanko abode no afa yonko. Enti se ye ha no aye ete ho nkasa ye ha no. Se ukọ abrochi a achichidi atwam ka akware mu a etime cause traffic. Bro you need to be gina bikura na wakọ fa aboan na odi across kware no highway akwako ogina akwako fa aboa no de na cross kware ansa na aba betu ne ka nti ye omo ye de enfo na ye nso ye de enfo enra na me yi me block factory ho ba bi me yi niama me hwe na kusie bi apue ogina wo sa na wo hwem se ya kusie anya kura de da bi kusie ayem se ya na me hwe no a bo me yanye ready say me kusie no because bikura o ma wo nti ese o ma se dore ya tata o mo do 90.7 and they are not common it is a bia ba me area me nya kwarekra nka ese nka me tu baby mo mo nanka o mo tena no mo so nya o ma so wie David say o mo so no mo ba se enwe o mo this e bi wen nti on say aha nti wane na na me ka say solution ni say ese say ye hase say ye ja forest binumo emamwa nti nka mpanfo eti a nka Nkoranza ye bako twa asase kase bi ato ho even kura asase da kurum ti se techiman wall bi o mato afa ho no a I like it, I feel it eya adwuma bebre me pepa eya adwuma bebre ejim frama apoye frama e ba na ba begina ha atoye de e ba no ba begina nti adwom frama no emam frama ntwam na mframa na twam a ekohia mframa na mframa ne mframa kabomu a eni edi awi Sompa FM eti sanka kurei mu ha ye wo kwaye akese be miensa a ye nya ne kese kura ebia 5 acres na eda ho ya to wall afa ho mu ahoro bebregum 5 acres na eda ba foforo saa ne ya ye ne saa kwaye no ebe gim mframa pa amayen mframa ebono a ebofamu ebefa kwaye mu ebe pie na ye flesh air afi ebe mammoa ahoro binum so anya oma hoto kakra ni nyina ye samwan de ye nku mu aha ni nyina ye odumankoma abode no ayonkofa ye ne omofa eti sesesi ye ya ye bisa na kusie gumbebiri ya da chinchirima omo pade e fe kusie a ombehunu bi because ene u sorry a asempa na ye mpem ho boys chine fo yi omo tata mo yi sa mo yi nya mo ta we are not friendly to them na nyankopon so de tumi ama yen se ye betime kubi na mum ye betime ayere omo so se ye hwe sammo ni na okay mate mayen announce ye line no abibi man dwumade na wasugu so ayede brew yi ene ye hwe divine trust na ususu pese obemu dia number ni 0598 994 994 na also de ode ababeka ho yabobo niema pi so ewo ha de yankopon de adom yen ode amayen na mse yejemu yeja na jejemu sa eho hia na nso so yenhu faso bi ewo so a yedi eye adwuma en hon komo na no pay yedi ewa bibiman 90.7 Sompa FM so 0598994994 0598994994 and 0502057003 o friend na obema ibefa enti to say the woken ye woniema binimu ho abo de amayen a se hwe na hwe so yi ye enti emoye a woken okofie ma okwa ko hunu yi bi ho omo no anoye no nka owie be yo but oma hye no kete say someone de memfa sekan enko kan memfa tuo enka no in fact mo no kra no so bi wu a mo ni bi wu a ye hye de sie omo e ti say ye sie nipa no ndu ko ho a ene aye tourist ayi a abrofu yi bakra no amutimi ko hwe ne ade a ejisika timi de bo akuro no uko efe moyi ene opano na kwadu na beto akwa de memo mu na wa kra no wo wanya ni jebi enya sa okay yemfa collect no line so hello good morning
Yeah, good morning. Morning. Mini ya udini baby afefi. Me fa cho we di. Me ye ho ana ba kurumura. Okay. Na me bibi wo chobe di e so obu nyisulo. Okay. No, na papa na sama wo kan na me bibi ba. Okay. Now ho udini di sen? Ye frame Kennedy, Teddy Kennedy. Oh, okay. If you come out na ba sama don padam fi wa happy. And who ko obu nyisulo ho? Uko obu nyisulo ko didie. Ana me bibi obu nyisulo choba. Na papa na sama wo kan wo. Thank you, nya papa we. Ile nu ana me fa. Ana nka o di sa ni die no. Titia kana na manke be ko so pa. Me kan wa se de be na mi sha no. Yeah. Me de bibi se anyaka. Me ya anyaka. What that one is exam to craft to be a craft. Yeah. Yeah. Me kai pa. Aha, craft. Engineer ya say me ya anyaka. Me ade bi a wo ye bi am de be ni hwe ya wo ya na mi. Eti bi say me ya anyaka na me ya anyaka ni yi. Na to kwa me fa so a e be ti anya ni guma e be ti agu fom. Eti me try to be ya be 1 month. Ade Nyankopon de ma me an say sa de ayina anya gumu no. Me fa da de bi nto ase. Me de to ase a da de ne nyedene. Ne moment pa ade bi ti say ade bi ti ma around na say we to na o bobo ti say de wo bobo no. Na e ko ni de kwa na e busi ade ne koso. Ne busi ne koso. Me ya ma di ye sa ma di kusi no koso ma na ni fie bu. O be di de sa ade na ya don de ya na form 4 ni ye ni. En ne tipa ka ade no. E wo sa. Sabre no na unhu nyansa yes ade no bubo ti said o se so mo che nkati aso o wine no bisa me wine no na epo na eko na ade so pija na anya na fie bu serious eti sabre et 3 mois after 7 years mois na me ka kire wo no ya ba ni pa na me no kata wow yes I didn't matter ko me post school no the whole school no bi wo and next I dey na me ye me hu anya ka ba bi type wa the same thing na me just say o mo dey absorber and they push sa dey ye na me ye na e push ade na e pega anya ntiku the same thing and ye enti nyango pa ma ye tumi a e ye dey ade nyamo Ghana for dey ye yeah can you man nyango pa dey ade Ghana ade ye Ghana ni kwa senga Ghana ya da and yeah na me yesere yeah papa na kuma okan no nyantasem wa kanasem yeah see yo la ko pa me tumi ya pa tumi ni okay yeah that's pa all right with me a friend also do the about 0598 994 994 0598 994 994. Hello, good morning. Hello. Yes sir, good morning. Yes sir, Pacha Odini baby afefi. Yo ma ya ma oni so kakra. Okay. Mine no actually yeah, mine no okaza the film so what Pacha ma oni so kakra o voice no phone. Mine no okaza the film. Aha. What he Nyakuba ma niema biblia wo si biblia. Na yenfie yentina ni pantimi enya ni moja na hunam nya yenye tufo ni na Nyakuba moye eni pantimi ye dipendo but this is fine enti doka de gibie no kwa 90.7 mo di ni hu dia ni ma ese pa ko kwati se di ni mo ni hu e gibi we enti nyemadu aden tina ye woni ndie na ye tminyo Nese se uru susu se wonimdie ne ntiminya bibi spiritually ana BBC kwan ahinie pra wo nyako ye wo nyabe ahinie ene wo bo ntama ahinie
Ye ma mienu ya ko fo na di nyina no obo wo no bonko obo bibia mienu awa be ma ne ba sa ne nyame aye na di o ke se wan jide lu kwana Looking for job here, na job what Yakubu because Marimuna was Vanilla. I didn't know about something try. Oh, okay. Okay. All right. Yeah, that's a as God. Papa is answer me, okay, so oh, near what say, we are no. Near GDB Ababaso. Okay. Near GDB Ababaso. Me mama machine gun. What I say? Mama machine gun. Mama bullet make us say machine gun. Two kesi pa. A mobile be I won't short. Fako. Chem anajo. Ko don't cron quantabra. Usi bisru. Usra ampa usru. Sa niyama ekita wono a yede bulletproof nyina hyehye wono a yede ama na osu usuro no. Ubasuro. Nti o kokora ubehia. Na won't me use you can use it. Ba nia me pesa me chere se. Empanimie tumidie ni awuradie no. Okay, neighbor, what am I mean for we that pause or hawk mommy. Hello, good morning. Morning, Adwumawura. Yes, sir. I make a separate super. Oh, okay, into minia. Me na me yare abugu bina na black. No na yo muno mu yemi no. Yeah. And so mu pandia group every hour. But no man na me beg. Every hour bia na me bo adini. Egusi bia na oma apa dai every hour bia almost. Ni oma ko drumbere na ma hunde ai akodraba na be ko wo ana okumo mu me ko mo di ewo fodi 90.7 FM. That's it, you're so good. 0598994. Authority down, yeah, one. Why am I to me? No, yes. This is 2 men, 1 yantum, so to me. Now, Jitum said to me for Frubi or Wa, Utimoa. It's true. Because I'm a Betimo. Eti won say eti say bia wo kan ya mawo sa etuo bulletproof ni ade ade se kodon kwanta anajo na wo su usuru a usuru so wo koduru kwari ma wo ba san wo bedwane wo hia bia ba unya kukuduro se wo bekwa wo betimi so akọ wow enti won say asampa na wo kan no me ma me nchiro because what the kind of who na show mu enti who na show mu nti no ujime nko but wonya kudro so obekwa so who ono who Sompa FM polythene bag tuntum betime ahunhun awa wa wu polythene bag tuntum betime ahunhun awa wu be bosomfo bi oye bosomfo pa power of darkness no yeah omo ye hu adwuma na omo okoba bi anajo esese ono nko ane nante esese bia ehunu no okay nti se o namo a bidi nanim na bidi nachi esese bia ehunu ne yonko nti ne edi nanim no e kanche se oba nti ono no ntiamu ne ote na ohunu se o ya aban nipa no a na wa to ne boase se ne be ya onhunu nipa hen na nipa ne edi akire nsoso yin ono soso ensese ohunu no omo ye mienu ono ne edi kare se ne be ya bia ti ne edi kare ne duo no twam ono no a okuta tumi no tumi kase o oduo na bibisi wo na adekorasi wo ensese nipa hunu no ohunu no a ade enchen eti ompasa adekoro enso attempt no oduru ago onu okita tumi no ago adekoro emu adekoro emu no kanchie na gyato ade emu san da goma ni bisere bia o kikire da ho ahye no kwa esre enye nipa na otwam kwa
upon the power kura no bi okura no nyina no bibi hunahuna no enti me ka kire tiefo se niam ehunahuna ye no momma ye ngi akire die because sani oka tumidie apart from the general power nyankopon de ama wiase nyina no obamu ayewo atumfo so wo ho tumidiefo wo ho omo ayankasa ye de tumi ahye omo nsa te se Nkoranza man hene ye de tumi ahye ne nsa enti ono no betumi aba begina ho akasa Nkoranza niya me pese ye ni niya me pese ye ni niya me pese ye ni choboi ye babo no so na yaye Nkoranza man hema betumi de nhyehyɛ ahoro bi aba because ye de tumi ama no authority mbaje wate ase na niya ha me kakra ne se emrofo na hunu omo pekwara wura ne mamu nti me ka akira ahemfo omo gye ahemfo tumi no ahemfo ne kura tumi panka man no ya ahemfo ne dia ba omo gye sese constitution no mu no se ne omo si da ne amahe ese sa ahemfo da foforo e beka ho omo sorry because omo ne kura tumi no omo ne ben nipa no a president no me de se omo wa chichiri omo hunu se sa ahemfo no sorry a ye betima asesa man no ba say e di president echi ye ba bi ye pretro de bia eti to me there to me because of say all the to me am enti to me wo no because to me ni wo oboa to me wo ho ba say wo say to me wo ho nti say to me nti wo achede na ntimi nya adwuma ese wara na ti say there na papa ye ofrefi bonsu kan e bia ade no ti say de no kan no ade no ye di amount e wo ho e di amount ba wo ya enye bibi press o bibi how adwen ontimi nya nti se koko ne pano a si kire wo mu ade bia ye de yankopon de adom mu bia no ye so obre ho okay ye so obre ho na o di wani gina na boko ho saa ebese na ekọ ebese enye so ize nti akwadwiro ne ma because me wan ye pans me ni boafo ne wan you ankasa wo ye wo ho boafo honhom nyina ye tie Sompa you spirit honhom no betimi akọ fremwa aba okay last week ya anka baby sa o say abrante no oson bofruit senko ni boafo nti ko be no aso bofruit oni boafo nti oso bofruit o wa na mo na nipa no ka jensa bema power so bofruit oton we serious me de ko abruchi a obetima make wa na we de ko abruchi na what one na so we shedam say me ni boafo bia oba no wanya boafo obia ni wanya benya boafo se bra wo mpe boafo mbaje wate ase enti tumi no de obi kase tumi ni ho a oboa tumi wo ho na tumi no enti o de check ya saa tumi a bede mama asofo ya kese yen ni agim be mfama no okay yeah for last call out na yeah the abawi hello good morning yeah good morning me bonjuna matamba atuma owura no kan me nyina die that me 90.7 FM se abradi yesu a woye abodi nyina so tumi no oba ya ofini bi ye friend hello so am so wo tumi o mi nyina alkem anka hello no kwa okope na ku bra ye wo yesu kristo wo ba bia odemya mum na enwanke ho bi ko hwe no hello do ye trick senka wo ko no tumi no bie wo wi atumi bi wo ho na non etumi any viasi nyami tumi no ko yankofo fran bon sam no die tina nipa wutumi wo se wo wa boni ni kwatin bani paswa na ense wo ye ntuna akoye e tumi boni a orasi nka okay ona me pese ye na yampi ake na una small can there yes the wo okay yate hello good morning good morning me bacho udini ba bia fe Sofu Willie that's Africa management yo mind say Sofu I'm a friend of Yaji Abitria Minia Johnson Etre never P. Wawa I entire Christopher yeah, and share and the Empire Bonaco, yeah, Pessamin from your Bible. And boy, my young about the beer, Raddy, Ayadiano.
oye ma nipa emu a nti sese ye hwehwemu ye bi sase de ntina we nyina ewo ho me kwetire kura epesi ebreka kre no ewura asitie frama fa mi fa sase ne nyina ko ye so ye na o twe ne no nye fami hwese na sase aye na hwese ne a climate na mframemu aye eti nyema pi wo ho a dirifo ye mpa ebono embua ama ye nyini en continue abodie na onyankopon de ben abo a odi ye ati ano se papa emu no ne wa bono no na ye gusu esan no okay na aye no kure se abodie bi a wo wiase bia no tumi wo ewura na ye do tugukura tumi wo enti ye bibifo no o hwe ye na nanu a omutini bi haban ema ana ye no ekabo ma ejaso na ye nim ye beto e matches na na ye so yate ye dase pa all right as God ye brand 90.7 FM nti de odi be twa to kra ye be da college no so asiye pa masem nyina ne se nyankopon de tumi amayen nti tumi wo wiase nti tumi a wo wiase no ode ni nyina manipa nti wo so ye nipa nti obi de ne de ye adwuma na wo so de wo ni bia unya bi wadaze amrofo ye kai ya se yenye bi apostle kojosafo o ye kai ya se ye mpani de ya sala ye be krakai se yentimi nyobi take for se one de no nyanhye da nyeyi omonye obi mi yanhwe omonye quality wine omonye ne omonye quality take omonye quality wonu se nia obaji atum no ene ne beba woso nti nia meka kire tiefo nyina ne se Sompa FM nia nyankopon de ahye yensa no obu yen ohunu se ye nimite ye betumi ayo ntra ode mayen enti se ye ntumi anyo ne ye sese no de a moma ye bi se ye ho se obebu ye nsen okay mechia atiefo nyina na oma mo frefre nyina ne oma mo ntima mfre nyina mechia omo alright afei nana hema mechia Nkoranza hema Nkoranza hene na me papa Alaji Samu onso tie pa yeah Alaji na nana du so nana du osu de bia wotio za mentime enchia no nana mechia wo nyankopon enka mo nyina mo na enchia obu onye suro ni mu a senka papa nka hoho no wantimi ni ankasa ti echia obu onye suro echia obu ene adwumayfo ni nyina nana honorable Alasa na tie sompa enchia test so test oba test minuaba ye chia mu nyina wo bu onye suro ene omo didi wo nyina no ye nche omo enti ye nto ade kakra na afa ye mfa ye dwumadi no emra na wieye ewo ha ebibiman dwumadi na wasuguso a wo eti Sompanie enyumunie, sompanie kasie bonie, sompanie osompapanie, sompanie radio nie. Yaba sompa. Okay, enti yeguso 21st clinic the certical expert aso mu dindindin e wa ade achia bia dwumadi emu na 15 branches e wo Ghana ha bia certical no ebi wo so a the expert no eno ane 21st clinic ko na omo children's park in China, one Presby Bank in the NMSH number 0540311311. Divine Winners Company Limited 90.7 FM. No cocoa na area ana rubber ana cashew ana brobe amfudie bia epede due bia no hwehwe won echu kwane na akwaji bi na wu no ba ni nyina onso doso mfemo from 0243852751. Race and Co Ghana Limited ekuafo adamfo eno no na akofa Nomax aba Promise enso so eka ho na afi Glassell ni nyina ye enura se wo yekuani na opese onoba ye no so
doso eba yi a bomode ayusu resenku nro no bi eye dura ba ya che na dwuma edie no enya asam ketua tikuani papa bia de resenku company limited omunro no na ebeboa o ye shase ado yusu bi na se mfuye na yes eba so a na no so ode akobo ama nobaye no ho ada ho na se ni nyina akiri no se onya promise no so se eburo na wodo de a na wato adi kura eburo no benyini afa aba aya akese ede amount 05098056621 Bojibo Ventures sikamanie anasike yini nyina ye Bojibo Ventures eboy account Fidelity Bank, Eco Bank, Access Bank na Cal Bank di nyina ye Bojibo Ventures epede eye eSwitch G-Money anazi pay Bojibo Ventures nyina mu no owo idwa abrosan nche no wo pe one NDC office no na wodi nhwenim fe no 0248 089 463 na ombo sika sambia ho Coco Master no 3A co capsules nti Coco also sene free wo ho ba bia dru bia no wadro 3A co capsules na osisusu na ya oyematimu ani nyina no 3A co capsules ebeboa wo ama sa yare ahodo amabobodi nyina no ase tukura wokọ ba bia to adro bia wo de hwehwe 3A co capsules ebetu sisi yare na se Coco ni nyina ase be hye 0546107107 Tabia herbal product awade Tabia herbal mixture Tabia zanike Tabia herbal capsules na Tabia takumba eno hwehwe wonachi kwane na ombo malaria another wenum na watu a hwe Tabia mixture no Tabia takum no so no obwa ma wumbe mana na wumba ye no ozipi Nti friend was 0243-686-861 Eco drugstore ana herbal shopper ebenya Tabia products ni nyina bi ato na Yimano Remedial Institute enso so ewa komsa dumase no se memfantu anim se wo ba betwro wasi bi ana wasi no watwro bi wo ba bi na amwa Omode afo ani kire ho sanse omo na aba nkwansama mu a sisi ama wono omo twro wasidi nyina no omate denne se watwro bi wo ha benim se wadi ho adanse atro nti awofo no ene school fo no amo amutie mi na no pay no se ope ba bi a oba betwro wasi na ubenya 100% sanse omo no afi bia 100% omkuram nti fo ni kira kumse dumase na teachers omo kira de ho pabene nti enye nwanwa kura sa afi bia no 100% ena wono omo wo Emmanuel Remedial Institute omutimi enya general arts general science home econs Greek and technical we ni courses ahoro a Emmanuel Remedial Institute elho 0242 10 51 na one collection also efede customization na t-shirts na asor ana nkuoku bi opeda wo ya ni nyina ye na one collection afi oton shirts jeans chewa ru nyina socks ana boxes jeans na epe ana office wear pede office wear bi ana epe asora tare de bokwa ni nyina ekona na one collection ebenye bi ewo ho otum so oye delivery nationwide into no friend was 0532-663-264. Who knows tomorrow say enfantu anim se wanya ye na ope machines ope ambulance ope nkunwa anase ope canopies a bomode na friend CCA na baby a wo bia nyese e bia utie mi wo druman kese wo busua na obeka se kwan ne wanti no obabeji sika ne bi di account there bi sika obeji ne saa na obe ne pepepe e de amount na wa wo pe loan so aye wanya ye na sika sem ho ide a 300 million ekopim 200 million obema obi na de aye no na wi a wo de abeto oboko who knows tomorrow say owon kwa ben nti obetima frɛ no e wo 0249113399 Brekum Star Senior High School so say afei na airborne wasi na bia okotum atro na etwaye ya American for Brekum Star Senior High School na medemo oya courses speed to the general arts general science business na home economics so owo ho afei so boarding facility dima ona wo fi echirechiri nyina friend was 0243 643 another 0241 0244 0244 141 215 Adum Dandi Natural Herbal Clinic
adom for say yemfantu manim say ne say ope Dandy Plus ni bia e don no eboa ma utimi eye adwuma eche eye afi say untimi nidi ubetimi adidi ama ho ato umoja ni afurusane a hwehwe Dandy Plus na entimi emwa wonam ba bi na ya eno ye Dandy multi mesha eno so eboa ma umoja ni timi di afurusane ye e de ma ankasa 90.7 FM Dandy antibacterial eno na infection bia say STI na ewo so ana gonorrhea yare bia ema wankasa no ho na health center enchen ho pe oye adwuma free Monday kopem Saturday no hwe na watranse kayo se wo be frɛ no e wo 0241 085 731 St. Benedict SHS wo Nkoranza Mangwas no was a senior high school courses ni nyina bi today home ebotum na atro wasi a warba botro wi bie afeso wo admission wo form 1 na form 2 wo admission wo ho afeso wo boarding facility form 1 for form 2 na form 3 from 0240 209 851 another 0249 781 837 Amu great agro o say akuafonti na ono oho nti sensu ya start tutoi minim say wo yekuani wa hyase e praw omo do e do omo praw e praw wa hyase e yekua no ho hyehye na baabi a metimi akamfo de ama wo ye Amu great agro akuafonti ho na sese okoto unno ni nyina de kokko ye wondwuma nti say utie mi a say ope we decide bi ato eno no kwa ombema obi ye wo eye pasho Nico Crown afei yewo force up shefu ene ne keka ho nyina ewo ho yewo MPK ammonia urea ni nyina nso ebi ho nti uye kuani a ko amograte na koto ni nyina bi ewo ho kuani ukọ amograte a o tete ne ma so de ma nti men ko ba bia se wo donko ade a ko amograte ho na kokoje woni ma nyina efiri ho wo Nkoranza o new market ewo 0549 113208 Vibrant Multimedia, one printing a design solution. Also, general printing be today, general formatting, DTF printing, photocopy, scanning, lamination, na mwake kahu. Afe banners, flyers, book binding, brochures, na mwake kahu na Eco Vibrant Multimedia. Obenye bina waye examo. Afe epedetwa passport picture, invitation card. Make for Vibrant Multimedia na mazamo. DTF printing no T-shirt customization and printing no bi wo ho jersey customization no ni na mo Vibrant Multimedia bi wo ho afeso epede picture framing na de wo fonyi no de to kama ni na bi wo ho citation so wo ho onachi kwan wo igoma abrosan no room number 20 na 21 or second floor ho on the NDC office no na wodi enimhwe friend was 0245 463 216 yichire enro no na me kamfo de ama wo no na yichire enro no ebo adwuma ye papa okofa Osmond ko mesha eno koko oso na wajibi Osmond bon heba mesha eno soso no se bi akoko na ya honam ba bi atwetwe untimi enye adwuma se na usi ye no hwehwe bi na mo okofa yichire special criminal area ba na spiritual criminal de adwuma ye ni ososo da basa disappointment obi show ba oni so obekọ no o kan se bebre aware se mai basa de amaw hwehwe bi na moa eni wasem maw na oba Sompa FM ha obenya bi frɛ so mama Esther no ankasa 0246775319 St. Max Natural Health Clinic and pay American for St. Max Edam say Yoruba bia or ho bia the stroke fibroid and other malaria na or hawa American for St. Max Natural Health Clinic ezemo akwaye nhwehwem afa umogem na wose wo hepatitis B ya Dr. Sanito wo ho eni Yoruba nyina Dr. Otu ase gonorrhea syphilis and other candidiasis na or hawa American for St. Max Natural Health Clinic ena mzamo anope also na koko na waje nipeduan abodon American for St. Max Natural Health Clinic ezamo afa Yoruba bia wa soda ontum amma enyama order ye nyina no St. Max ena no pay American for mzamo wo new market woni toilet na o new market no na wozi enimhwe wo Mr. Desmond
na brusantie na oho no wokoho na bisa St Max wona owo nyina obetro friend was 0592 90.7 FM 8786 0592 928786 oye scan ahuru nyina afeso osan ye lab test ahuru nyina oye adwuma fiti joda kosi memenda anopa no so na watena ase na nonum na waapon nti pa wo yerba nyina kodane no botuni nyina ase odamo Kobe's Educational Complex. Kobe's is a bra. Obaketwa na won fofo no fa no ko esanse omoji eye mofran toto woni na free crèche ekopim senior high na senior high no oso boarding ho ana ba bia nkola no beda no ho nti wo ba no huntua sika bia huntua hwe free wo ba beda free na ko na free SHS 1 ekopim 3 ya transfer wa obetima ba ho afi wo so ebia wa ko skulu ba bia amwa fa sisawonema na ko Kobe's Educational Complex omo new magazine Techman Kwan no so okwa hihye ahoro a ho teachers omo kirade ho abe pabene nti oni problem kra omo ye course bi say general arts science home econs and afi visual arts ingina course so omo ho free 024887602 na eni wo mu eni nkomabusanfo enne eno pay nso so ade chia bia aha na yedi mu si o Enti yeko asem to me ano aka bia ma me sanete ena production team ni nyina say ojibo afi nana wo ahene echampo Papa Tos ewo MCR on the Nko TV so Facebook osande yeko na ya unit and so ebebe boy on your producer 7 bebo adwuma ye papa me din de Kwame Boateng Adwumawura nyame ya admo chuna Friday special nkomo beba nkomo nyasem ketwa once again mamenchia obu onyesuro ene na adwuma info ni nyina so bebo yenchao na boame na afi test na honorable Alasa enchao mu nyina me want me aya kwamio asem to me dia me want me aya kwamio Okay, nti mama mfa happy birthday. Emma Pamela. Video via Heya Tamfoya. Pamela. Tamfoya. So baka. Pamela. So baka. Hey, Papa Dos. Hey, Azemo. Aha, Same, Stulans, Same, Nebanono. Wow. Aha, Pamela. Happy birthday, Uncle Mao. Na Pamela, Oshe ni Siro Sijana na obetmenga be Saint Toast. We obetmenga be. Na na wa hine ya no yes ade no wo ye ho ade o. Unity ru ha akla obenya be Saint. Bebe 7 years, yes. Wait me 7 years. So Pamela, happy birthday to you, dear. Wait for you, Papa. Same, Adwumawura Municipal Assembly. Yes, 2 lands. See me show happy birthday. Aglano who fe papa. Otise nana a wo bo nyisuro. Who fe yi pa. Tiatia no so se no. All right, yami aduma yensen shi ochna Friday special.
yɛda se sɛ wo so akan ho kɔ so atie Sompa 90.7 yɛbɛhyia ɔkyena mekɔ Yamanasa Mene tumada wasi shabetiti Intimation se nyamisha Anakupei Nyamisha Chebafwa Nyamisha Asante mi akebi mamyo Me usini aya